Лада, нӕ эфиры рӕстӕг ӕрхӕццӕ, уый та у дзурӕг у мӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсты мах ӕрцӕттӕ кодтам тынг цымыдисаг хабӕрттӕ. Демӕ раздӕн ацы хъуыддагӕй, фӕлӕ ма зӕгъ, нӕ ныхас иу дзуапп, иу фарстайӕн ма мын дзуапп ратт, уӕвгӕ та нӕхи полнӕй цӕмӕ райдыдтай? Куыд цӕмӕн? Дӕхӕдӕг дӕхицӕй куы нӕ раппӕлай, уӕд ма чи зӕгъ ма мын? Ой, Стӕй цы зонын, уый зоныс, мӕнӕ дам, психологтӕ куыд зӕгъынц, ома дӕхицӕн хъуамӕ бузныг дзурай, цӕмӕй мӕнӕ ӕрхӕндӕгдзинадыл ма бафтам, афтӕ дарддӕр. Алина, ӕмӕ ӕппынӕдзух худгӕ куы кӕныс, уӕд дӕ депрессийы ды куыд тӕрсыс? Цӕй, цы нӕ вӕййы, Лада. Хорз уӕд, нӕхи кой нал кӕндзыстӕм, фӕлӕ нӕ эфиры цымыдисаг хабӕрттӕм рахизӕм. Абон та дзырды сӕр уыдзӕн Ирыстоны фыццаг хи радиойы райрӕзтыл чи бацархайдта, ууыл. Нӕ иннӕ уазӕг та Ирыстоны йӕхи уӕлахизы 80 бонмӕ куыд цӕттӕ кӕны, уый зоны. Хӕдӕгай Алинӕ нӕ горӕты арӕхдӕр фыстытӕ фӕсарӕйнаг ӕвзаг ӕви ирон ӕвзагыл феныс? Кӕд фӕсарӕйнаг, фӕлӕ ма Лада, ды, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уымӕн мӕ фӕрсыс дукани гом кӕныс, нӕ? Нӕ, ахӕм хъуыдымӕ нӕма ис, хъыгагӕн, фӕлӕ дӕ цӕмӕн бафарстон, уымӕн дзуапп йӕ рӕстӕгыл райсдзынӕ. Стӕй ма мын, Алинӕ, зӕгъ, хӕлӕрттӕ дын бирӕ ис мӕнӕ дӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ, дӕ сусӕгдзинӕдтӕ кӕмӕн раргом кӕныс, ахӕмтӕ. Куыд дын ӕй зӕгъон, уыдзӕн, мӕ сӕ ды дӕр зондзынӕ. Уӕдӕ хорз ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ ӕз нӕ фӕрӕдыдтӕн. Цы зӕгъынмӕ хъавыс, зӕгъ-ма йӕ, Лада, дӕ хорзӕхӕй. Йӕ рӕстӕгыл, йӕ рӕстӕгыл хорз уыд. Паддзахадон Думӕйы рахастой уынаффӕ, цӕмӕй Уӕрӕсейы тырыса бакӕной ӕппӕт ахуыргӕнӕндӕтты бӕстыхӕйттыл. Депутатты хъуыдымӕ гӕсгӕ уый хорз фӕрӕз у рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомылады. Стӕй, дам, уый хъахъхъӕндзӕн удварны хӕзнатӕ. Ацы хъӕппӕрисы авторты хъуыдымӕ гӕсгӕ тырыса хъуамӕ ӕппынӕдзух уа куыд паддзахадон, афтӕ хи ахуыргӕнӕндӕтты куыстуӕтты сӕрмӕ. Уыдон сты рӕвдауӕндӕтты, скъолаты, колледжты ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ. Кӕд Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ уагӕвӕрдимӕ сразы уой, уӕд закъон йӕ тыхы бацӕудзӕн ацы аз фыццӕгӕм сентябры. Цалдӕр бон размӕ Мӕскуыйы ӕфсӕддон формӕйы музейы сарӕзтой Уӕрӕсейы ӕфсӕддон историкон ӕхсӕнады съезд. Архайдтой дзы 89 регионы минӕвӕрттӕ. Нӕ республикӕйы дзы уыд национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министр Бӕгъиаты Алан. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ не мзӕххон иумӕйаг хъӕлӕстӕм гӕсгӕ ӕвзӕрд ӕрцыд Съезды бӕрнон секретарь Уӕрӕсейы ӕфсӕддон-историкон ӕхсӕнады сӕрдар Владимир Мединский йӕ раныхасы фӕнысан кодта, сӕ размӕ цы хӕстӕ лӕууы, уыдоны ахадындзинад нӕ бӕстӕйӕн. Хъӕуы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахизы 80 азмӕ бацӕттӕ кӕнын Мединскийы хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы бӕрӕгбон рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладӕн уыдзӕн ахсджиаг ӕмӕ бӕрнон. Лада, Зоныс ӕй, ныртӕккӕ бирӕвӕрсыг куыст цӕуы. Уӕдӕ съезды цы уынаффӕтӕ рахастой, уымӕй та бафӕрсдзыстӕм нӕ уазӕджы съезды делегат, нӕ республикӕйы национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министр Бӕгъиаты Алан. Де зӕр хорз. Де зӕр хорз. Де зӕр хорз. Уӕдӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, цавӕр ахсджиаг уынаффӕтӕ хаст ӕрцыдис Уӕрӕсейы ӕфсӕддон-историкон ӕхсӕнады съезды? Радзурдзынӕн. Радзурдзӕн, уымӕн ма ахӕм съездтӕ арӕх нӕ вӕййынц, ӕмӕ дзы ӕдӕппӕт Уӕрӕсейы регионтӕй дӕр ӕрӕмбырд сты адӕм, делегаттӕ. Ӕмӕ ныхас кодтой, ну, алчидӕр дзырдта, махмӕ та куыд у, зӕгъгӕ, мах регионы. Ӕмӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ радзырдтой, кӕцытӕ, ӕвӕццӕгӕн, махӕн дӕр Ирыстонӕн пайда ӕрхӕсдзысты. Ӕмӕ уый фӕдыл рауади ахӕм ныхас, ӕмӕ ома чи куыд архайы, зӕгъгӕ. Мах регионмӕ тынг дзӕбӕх цӕстӕй кӕсынц Цӕгат Ирыстонмӕ. Мӕ уӕд куы мӕм байхъуыстой, мӕнӕ Ирыстоны куыд кусут, зӕгъгӕ, уый дӕр радзурдзӕн гыццыл фӕстӕдӕр. Уӕд загътой, ӕвӕццӕгӕн, мӕ раст уыдзӕн, ӕмӕ мӕнӕ секретары куыст дӕу бар бакӕнӕм, уымӕн ӕмӕ съезд уӕззау съезд у, уӕззау та уый тыххӕй у, ӕмӕ дзы фарстатӕ дзӕвгар уыди, ӕмӕ дзы алкӕуыл дӕр бакусын хъуыди. Сразы дӕн ӕз дӕр, афтӕ рауади. Бӕрнон хӕстыл сӕвӕрдтой. Алан, дӕумӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйӕн феххуыс уыдзысты, афтӕ зӕгъыс, ацы съезд феххуыс уыдзӕн. Зӕгъ-ма мын, йӕ сӕйрагдӕр фарста цавӕр у нӕ республикӕйӕн, чи баххуыс кӕндзӕн, уый зӕгъӕм? Радзурдзынӕн ӕй. Фӕлӕ фыццаджыдӕр ӕвӕццӕгӕн райдайдзынӕн уымӕй, ӕмӕ раздӕр азты, ацы, ацы иугонд чи у, нӕ, раздӕр азты дӕр куыста. Мӕ, мӕ размӕ йӕ сӕргъы чи лӕууыди, уыдон дӕр дзӕбӕх рӕсугъд куыст бакодтой. Раздӕр дзы уыди Милдзыхты Руслан, фӕстӕдӕр Къубалты Эльбрус ӕмӕ Сӕ куыст разынди. Афтӕ куы зӕгъон, мӕнӕ нӕ республикӕйы сӕрдар Сергей Иванович Меняйло ахӕм ныхас куы загъта, ӕмӕ, дам, скӕнӕм ахӕм акци алы хатт Уӕлахизы бонмӕ, бакӕсут сын сӕ цӕсгӕмттӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ горӕт байдзаг вӕййы нӕ ветеранты къамтӕй. Ӕмӕ мах дӕр сӕм кӕсӕм, республикӕйы цӕрджытӕ, нӕ фыццаджытӕ, рӕзгӕ фӕлтӕртӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цӕлдӕр ахъуыды кӕнынц, нӕ цӕлдӕр фӕцахуыр вӕййынц, ома уыдон уыдысты хъайтартӕ, уыдон бакодтой стыр хъуыддаг, нӕ бахъахъхъӕдтой нӕ бӕстӕ. Ӕмӕ ёй фӕдыл, ёй хуыйны, ӕвӕццӕгӕн, ма патриотикон куыст. Ома рӕзгӕ фӕлтӕр зондахастыл бӕрӕг дары. Уыцы мероприятий бакусынц иуылдӕр иумӕ, фӕлӕ Мӕскуыйы разынди, Мӕскуыйы зыдтой уыцы куыст. Стӕй ма дзы уӕд цалдӕр хъуыддаджы уыди. Мӕнӕн фӕдзырдтой уӕд уыцы рӕстӕгмӕ уже Сергей Иванович загъта, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ, дам, дӕу бар, дам, ӕй бакӕндзынӕн уыцы хъуыддаг, уыцы иугонды сӕргъы слӕузӕгы. Ну, афтӕмӕй базонгӕ стӕм фарон. Бакуыстам фарон дӕр. Нӕ не мкуыст райдыдта уымӕй ӕмӕ скодтам ахӕм выставкӕ хъайтартӕ ӕмӕ се сгуыхтдзинӕдтӕ. Горӕты центры ӕрывӕрдтам выставкӕ ӕмӕ дуне равдыстой ӕмӕ дуне адӕм рӕзты цыдысты, фӕлӕ уыди дыууӕ мӕйы фылдӕр. Ӕмӕ дӕр мӕскуыйӕгтӕ ӕркастысты, ома Ирыстоны ахӕм иугонд ис, кӕцы бакуыста, кӕцы архайы. Мӕнӕ ме лӕмбынӕг цӕстӕй ӕркастысты ӕмӕ зӕгъынц, ома дарддӕр уӕм цы проекттӕ и, Уый съезды рӕстӕг, нӕ? Съезды рӕстӕг, стӕй уый размӕ дӕр уыцы ныхӕстӕ уыди. Нӕ Мӕскуыйы арӕх вӕййӕм ӕмӕ семӕ ныхас кӕнӕм, уыдон дӕр махмӕ ссӕуынц. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ацы азӕй райдиан, мӕнӕ абонӕй райдиан, ӕмӕ суанг мӕнӕ бӕрӕгбон куы уа, цыппарыссӕдз азы, 80 азы куы бӕрӕг кӕнӕм, Уӕдмӕ ӕвӕццӕгӕн фылдӕр. Уыцы съезды рӕстӕг, мӕнӕ куыд загътам, афтӕмӕй ӕхсӕнады сӕрдар Мединский уый йе ргом аздӕхта бӕрӕгбонмӕ, ома сӕ аз у юбилейон аз, Уӕлахизы 80 азы, Уӕлахизыл 80 азы ӕххӕст кӕны, зӕгъгӕ. Уымӕ гӕсгӕ фылдӕр ргом аздахын хъӕуы ацы хъуыддагмӕ. Уый фӕтк мах республикӕ куыд кусӕм, куыд архайӕм, мӕнӕ нӕм видеоӕрмӕг дӕр фӕзындис. Бакӕсӕм. Ну, уый, ӕвӕццӕгӕн, мах дзурдзыстӕм, кӕсыстӕ. О, ӕвдисынц не на съезд. Уыдысты, ну, афтӕ зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ дзы тынг бирӕ ахӕм адӕмтӕ уыди, кӕцыты фылдӕр уынӕм телевизорӕй. Ну, йӕхӕдӕг дӕр кӕддӕр культурӕйы министр уыди ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы, ныртӕккӕ та у помощник президента, президенты ӕххуысгӕнӕг у. Фӕлӕ мын уӕлдай ӕхсызгон уыди, куы дзы федтон Цӕлыккаты Руслан Хадзысмелы фырты, уымӕн ӕмӕ ерӕй мах хъусӕм, нӕ йӕ куыст ын уынӕм, у Уӕрӕсейы оборонӕйы министры хӕдивӕг. Фӕлӕ удыгасӕй афтӕ мӕ цуры йӕ фыццаг хатт федтон. Базонгӕ стут ӕнӕмӕнг, нӕ? О, мӕ мын уыди тынг ӕхсызгон. Уӕлдайдӕр та уымӕн уыди ӕхсызгон, ӕмӕ мӕн куы взӕрстой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уый фыццаг систа йӕ къух, ома разы дӕн, зӕгъгӕ. Мӕнӕн йӕ уыди тынг ӕхсызгон. Бӕрнон секретарӕй дӕ кӕй равзӕрстой, уый дыл цавӕр хӕстӕ сӕвӕрдта? Ома бацӕттӕ кӕнын хъуыди документтӕ, кӕцытӕ алы фарстайыл дӕр съезды цы фарстатӕ уыди, уыдоныл хъуыди бакусын, цӕмӕй съезды делегаттӕ уыцы документтӕ сӕ къухтӕм райсой ӕмӕ сӕ феной, ӕмӕ сӕ кӕд сӕм исты уымӕй уӕлдай ма зӕгъинӕгтӕ ис, уӕд сӕ хъуамӕ радзырдтаиккой. Мӕ гӕсгӕ хицӕн ныхас цыдис мӕнӕ Украинӕйы цауты фӕдыл дӕр, нӕ? Уый кой дӕр дзы уыди. Уый кой дӕр дзы уыди, уымӕн ӕмӕ фӕстаг дыууӕ азы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ паддзахад, нӕ гыццыл Ирыстон дӕр афтӕ нӕ цард аивта ӕмӕ уыцы фарстатыл куы нӕ хъуыды кӕнӕм, нӕ уыцы тохы мидӕг куы нӕ ххуыс кӕнӕм мах дӕр ам уӕвгӕйӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыддаг не сырӕздзӕн ӕмӕ уыцы операци тагъд нӕ фӕуыдзӕн. Ӕмӕ там дӕр патриотизм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фыццаджыдӕр патриотизм. Лада, патриотизмы ныхас дзырд кӕнӕм. Патриотизм мӕ гӕсгӕ нӕ дуджы уӕлдай ахсджиаг у. Уымӕн ӕмӕ кӕстӕртӕн зындӕр у хъуыды кӕнын, зӕгъӕм, уӕлахизы цаутӕ, стыр стыр хӕсты цаутӕ ма афтӕ дарддӕр. Зӕгъ-ма мын, гъер дӕхӕдӕг куыд кӕсыс ацы хъуыддагмӕ? Нӕ дуджы фылдӕр тыхтӕ хъӕуы, цӕмӕй кӕстӕрты уды патриотизм мах хъомыл кӕнӕм? Эрик, зӕгъон, йӕ рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ рагондӕр ма куы уыдтӕн, ӕмӕ уӕд советон дуг уыди. Ӕмӕ уӕд уыцы фарстатӕм хъуыды дӕр сыл ничи кодта, уымӕн ӕмӕ уыди мӕнӕ системӕ кӕй хонынц, уый. Нӕ фӕсивӕд ӕмбырд кодтой раздӕр пионертӕм, уымӕ фӕстӕдӕр комсомолмӕ, ӕмӕ цы кусай, нӕ, цы дӕ уӕгъд рӕстӕг кӕм ӕрвитай, Иу ничи хъуыды кодта, уымӕн ӕмӕ уыди алы бынӕтты. Нӕ? Стӕй вот нӕуӕдзӕм азты, ӕцӕгӕн цыдӕр аивта, уӕхӕдӕг дӕр ӕй федтат. Рацарӕзт райдыдта? Ӕмӕ халын райдыдтой уыцы хабӕрттӕ, нӕ? Ӕмӕ дзы цы рауади? Рауади уый, ӕмӕ фӕсивӕд абон чи сырӕзыди, нӕ, чи рӕзы, уыдонӕн нӕй мӕнӕ уырыссагау зӕгъдзынӕн идеологи. Идеологийы мидӕг алы фарс куы нӕ рӕзой, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Ӕхсӕнад дӕр хӕлгӕ кӕны. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг хӕлы. Мӕ йӕ фӕстаг цалдӕр азы уыцы фарстатыл кусын райдыдтой. Дзырд патриотизм куыд ӕмбарыс, зӕгъгӕ, ацы фарстайы нӕ уацхӕссӕг Сораты Ангелина ӕрзылдис горӕты цӕрджытыл ӕмӕ сӕ ацы фарста сӕм радта ӕмӕ сӕм байхъусӕм, цымӕ уыдон та цы зӕгъынц. Дӕ адӕмы тынг уарзыс ӕмӕ цыфӕнды уыдон тыххӕй бакӕндзынӕ? Патриотизм, ну я считаю то, что это вот просто радоваться тому, то, что, например, ты осетин, гордиться этим. Заступаться за свою республику, за свой народ, за свою нацию и не оставлять ее никогда в беде. Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад. Хистӕрӕн кад кӕнынц, бинонтӕн дӕр, мӕнӕ нӕ зӕххыл. Патриотизм – это в первую очередь любовь к истории, изучение истории, изучение нартского эпоса. Ну, я так думаю. Распространение, а точнее чувство любви и отсутствие агрессии, потому что агрессия как раз-таки губит патриотизм. Хъуамӕ ирӕттӕ размӕ цӕуой. Ӕндӕр мӕ бон ницы у. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты нӕ Тынг рӕсугъд фӕци нӕ ӕрфарст нӕ. Хъуамӕ ирӕттӕ размӕ цӕуой. Ӕнӕмӕнг. Зӕгъ ма мын, цӕмӕй ирӕттӕ размӕ цӕуой, нӕ? Мӕн съезды ма, ӕвӕццӕгӕн, исты проектыл ныхас кодтат, фидӕны мах цы фендзыстӕм нӕ республикӕ, нӕ республикӕйы адӕм? О, кӕимӕ ныхас кодтон съезды рӕстӕг, кой куы ракӕнон, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фарстамӕ дӕр рахиздзыстӕм, уымӕн ӕмӕ съездмӕ куы цӕттӕ кодтам, куы ныхас кодтам, документтӕ куы ӕмбырд кодтам, уӕд базонгӕ дӕн мӕнӕ уыцы ӕхсӕнадӕн йӕ председатель чи Владимир Ростиславович Мединский, уымӕн йӕ фыдимӕ, Ростислав Игнатьевич Мединский, зӕгъгӕ, зӕронд лӕг, цӕрӕнбон армийы чи фӕслужбӕ кодта, офицер, ӕмӕ уыд тынг зондджын лӕг. Мӕ йемӕ ныхас кӕнгӕйӕ, фыццаг дисӕй ма амардта, фыццаг куы сымбӕлдыстӕм, уӕд мӕм скасти, мӕ дам ма мын бамбарын кӕ, дыууӕ Ирыстоны, дам, иу абон онг сон нӕ сты, зӕгъгӕ. Мӕ джихӕй, джихӕй баззадтӕн, зӕгъгӕ, уыдтӕн, дам, Ирыстоны. Хуссары дӕр, дам, Цӕгаты дӕр, дам, ӕмӕ, дам, адӕм мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Фӕлӕ, дам, иу сон нӕ стут. Раздӕхтӕн ӕз дӕр ӕрӕппын. Мах аразгӕ куы уаид, уӕд раджы баиуыдаиккам. Иу стӕм фӕлӕ нӕ дих кӕны, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ дарддӕр ныхас кӕнгӕ ӕмӕ ноджы фылдӕр бадис кодтон. Ӕрдӕм ды уый зоныс ӕмӕ, дам, хъайтарты, геройты хсӕн ирӕттӕй фылдӕр ничи и, ома мӕнӕ сӕ куы банымайӕм, адӕмы ӕдӕппӕтӕй цас сты ӕмӕ дзы цал Ӕмӕ зон, уый алчидӕр зоны Ирыстоны. Ома, дам, сӕ кой сон нӕ кӕнут. Ӕмӕ йӕ ӕххуысгӕнджытӕм раздӕхти ӕмӕ, дам, ныффыссут Ирыстоны хъайтарты нӕмттӕ хъуамӕ ссарӕм ӕмӕ, дам, сын хъуамӕ бацӕттӕ кӕнӕм, кӕм хъӕуы цырт, кӕм хъӕуы мӕнӕ памятная табличка, кӕм хъӕуы та, дам, сӕ чингуытӕй хъуамӕ рауадзӕм. Мӕ уыцы куыстмӕ дӕр февнӕлдтам. Ӕрмӕджытӕ ӕмбырд кӕнӕм, ӕмӕ дзы кӕд исты рауайа, уӕд рауадздзыстӕм. Алан, бирӕ хъӕуты раздӕр уӕлдайдӕр та сарӕзтой цыртдзӕвӕнтӕ сӕ ӕфсӕддонтӕн, хӕсты ветерантӕн, стӕй уӕлдайдӕр та хӕстӕй чи нал сыздӕхт, уыдонӕн. Фӕлӕ рӕстӕджы цыдимӕ кӕмдӕрты хӕлддӕр ӕрцыдысты, кӕмдӕрты фӕзӕгъынц, ома цай фӕрӕзтӕ нӕ фаг кӕнынц, ӕмӕ заууатмӕ цӕуынц. Ер ацы аз уыцы уавӕрӕй спайда кӕнгӕ, стай аз юбилей у, куыд ӕй схонӕм, афтӕ нӕ цавӕрдӕр хцайы фӕрӕзтӕ дихгонд цӕудзысты, цӕмӕй хъӕуты цыртдзӕвӕнтӕ сцалцӕг кӕной? Ӕнӕмӕнг о, уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы сӕрдар чи у, уыцы фарстатӕм тынг лӕмбынӕг цӕстӕй кӕсы. Уымӕй уӕлдай та ма нӕ республикӕйы ис ахӕм оргкомитет «Победа». Ӕмӕ уыцы оргкомитеты мидӕг хъуамӕ иууылдӕр бакусой. Ис та дзы мидӕг министртӕ, ис дзы районы хицауад, ис дзы ӕхсӕнадон кусджытӕ. Ӕмӕ уыдон иууылдӕр иумӕ куы февналой, нӕ кӕмдӕр дзы фӕхъӕуы, зӕгъӕм, кусджыты куыст, нӕ, ома инструмент, ӕрмӕг истытӕ. Кӕмдӕр та дзы фӕхъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ адӕм мӕнӕ ӕххуысгӕнджытӕ, нӕ, волонтертӕ кӕй хонынц. Уыдон иууылдӕр иумӕ куы февналой, уыдон. Уӕлдайдӕр та сӕргълӕууӕг афтӕ куы зӕгъа, лӕмбынӕг цӕстӕй ӕркӕсут. Иу хъуыддаг у цыртдзӕвӕнтӕ бӕрӕггонд кӕм сты, нӕ, уый, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ уӕлмӕрдтӕм куы ацӕуӕм, уӕд ис ахӕм хӕстонтӕ дӕр, кӕцытӕн, чи зоны, хӕстӕджытӕ сын нал баззадис ӕмӕ заууатмӕ ӕрцыдысты, уыдон та куыд сбӕрӕг кӕнӕн ис ӕмӕ сӕм куыд базилӕн ис? Уыцы фарстатыл кусынц абоны онг цалдӕр азы дӕргъы ис нӕм ахӕм адӕмон фронт. Ӕмӕ уӕнгтӕ бакуыстой уыцы фарстатыл. Ис ахӕм списоктӕ, нӕ, кӕцыты амонынц, кӕцы ран кӕцы цырт лӕууы, кӕцы хъайтарӕн науӕд кӕцы ветеранӕн. Уыдон дӕр рох нӕ уыдзысты. Уыдон дӕр рох нӕ уыдзысты, мӕм афтӕ кӕсы. Ацы хъуыддаджы ма зӕгъын уый дӕр аивӕдты лицей йе вӕрӕн бахаста, уый дӕр уӕлмӕрдты фӕзилы поэт ӕртӕккӕмӕн айрох ма йӕ ном, ӕмӕ йын йӕ цыртдзӕвӕнмӕ хорз зилынц, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕримӕ аивӕдты лицей дӕр хорз кусы, кӕд ахӕм куыст кӕнынц, уӕд ма исчи сӕ ноджыдӕр ма куы бафӕзмид скъоладзаутӕй, уӕд хорз уаид. Бафӕзмындзысты ма йӕм радзурдзӕн ахӕм хъуыддаг. Фарон ма бакуыстам ахӕм проектыл, кӕцы хуыйны афтӕ нӕхӕдӕг афтӕ схуыдтам ӕмӕ исторический квест, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕнӕ раздӕры рӕстӕг чи царди, уыдон ма хъуыды кӕнынц, цы уыди, уыди ахӕм хъазт фӕсивӕдӕн, сывӕллӕттӕн Зарница, зӕгъгӕ. Ёймӕ тынг ӕмхуызон сты. Мӕ ёсы программӕ куы сарӕзтам ӕмӕ Мӕскуымӕ куы арвыстам, уӕд сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ёсы квестӕн цалдӕр скодтам этапы. Ацы аз дӕр, ӕвӕццӕгӕн, дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ дзы афӕдзы дӕргъы архайдтой ну, миммӕ ввахс уыдзӕн сывӕллӕттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрзылдысты лӕппутӕ, чызджытӕ не скъолатыл, республикӕйы скъолатыл. Ӕмӕ кӕмдӕр уыцы куыст тынг хорз ӕвӕрд у, нӕ? Ам горӕтты ӕртыккӕгӕм скъолайы. Уым кӕрӕдзийы сӕрты гӕпп кодтой, ома мӕн дӕр фӕнды, мӕн дӕр фӕнды, нӕ? Кӕцыдӕр скъолаты та нӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ лӕмбынӕг цӕстӕй куы ркӕсӕм, уӕд сӕ зӕрды ницы, ницы агуры ахӕм хъуыддаг. Уыдон та, ӕвӕццӕгӕн, дӕр фарстатӕм се ргом здахынц. Ахӕм скъолатӕ бирӕ. Лицей дӕр уыдонмӕ хауы, кӕцыты ахуыргӕнджытӕ, стӕй скъолайы хицауад бакусынц, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ архайой ахӕм проектты. Алан, бузныг дын абоны студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Бантысӕд цыдӕриддӕр сплан кодтат, уыдӕттӕ. Лада, куыд зӕгъыс? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Аланы хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы аз съезды цы уынаффӕ рахастой, Домов сӕйрагдӕр хауы 80 азы, Уӕлахизы 80 азы ӕмӕ ма кӕд цавӕрдӕр проект Проекты хъуамӕ мӕн цы проекты кой кодта, уыдон ахӕццӕ кӕсынӕн Ӕмӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, афӕдзы кӕрон нын кӕй радзурдзыстут, уӕ къухы бирӕ кӕй бафтыдис, нӕ зӕрдӕ уын уый зӕгъы. Сау фӕндай бузныг. Стыр бузныг. Ныр та куыд? Ныр та рекламӕмӕ рахизӕм. Сбӕрӕг иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнты фӕтк сӕ сӕйраг хай Уӕрӕсейы уыдзӕн дыууын ӕртыккӕгӕм майӕ фыццӕгӕм июльмӕ. Уымӕй уӕлдай ма ахуырдзаутӕн фадат уыдзӕн фӕлварӕнтӕ цыппӕрӕм сентябрӕй дыууын ӕртыккӕгӕм сентябрмӕ раттын. Афтӕ ма мыхуыргонд ӕрцыдысты предметтӕй чи кӕцы бон цӕудзӕн ӕмӕ цы уавӕрты, уыдон дӕр. Мӕнӕ сӕ цалдӕр. Дыууын ӕртыккӕгӕм майы географи, литературӕ ӕмӕ хими. Дыууын ӕстӕм майы уырыссаг ӕвзаг. Ӕртын фыццӕгӕм майы та математикӕ. Иу ныхасӕй, скъоладзаутӕн ахсджиаг рӕстӕг ӕрцыд фӕлварӕнтӕм цӕттӕ кӕнынӕн. Фӕлӕ мӕм Лада афтӕ кӕсы, цыма ӕнӕхъӕн афӕдз дӕр сӕ хъуыдытӕ уыдонимӕ баст уыдзысты, ома фӕлварӕнтӕ куыд ратдзысты. Уӕдӕ, уӕдӕ, афтӕ дӕр уыдзӕн ӕнӕмӕнг, фӕлӕ ма мӕнӕ зӕгъ, афтӕ фӕархайдтон абон сарӕй аив ныффыссынмӕ. бацӕттӕ кодтай, хама? Цы ныффыстон, ӕй ма бакӕс. Цӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ, фыст у ирон. Ай, цы нӕ фендтӕ, ирон нӕ, фӕлӕ айрон, ома ӕфсӕйнаг. Афтӕ дӕр фӕуӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон адӕймагыл ацы ныхас дӕр хорз бады. Уӕвгӕ, фӕсарӕйнаг дзырдтӕн алыхуызон нысаниуджытӕ ссарӕн ис, куыд ӕй бакӕсай, уымӕ гӕсгӕ. Разы дӕн демӕ, Лада. Ахӕм фӕсарӕйнаг фыстытӕ та нӕ горӕты иу ӕмӕ дыууӕ не сты. Фӕсарӕйнаг ӕвзагмӕ уӕд та лӕмбынӕг мах ӕркӕсиккам, куыд зӕгъыс? Нӕ зонын, нӕ зонын, дзӕгъӕлы куы рауайа дӕ тухӕн, цӕмӕн зӕгъгӕ куы бафӕрсай, уӕд дын дзуапп дӕр ратдзынӕн. Гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕм фыстытӕ тагъд рӕстӕджы къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнын райдайдзысты. Дзӕуджыхъӕуы администраци уынаффӕ рахаста фӕсарӕйнаг фыстыты уырыссаг ирон ӕвзагмӕ раивын. Хицӕн дуканиты хицӕуттӕ разы не сты ацы уынаффӕимӕ, уымӕн ӕмӕ тӕрсынц уӕлдай хӕрдзтӕй. Фӕлӕ Лада горӕты сӕйраг архитекторы хӕдивӕг Хабӕты Константины хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы мадзал сахаддзӕн ирон ӕвзаджы райрӕзтыл. Куыд дӕм кӕсы, Лада? Афтӕ у? Уый дын фӕстӕдӕр зӕгъдзынӕн, мӕнӕ уал нӕ уазӕджы хъуыды базонӕм, уый та у филологон наукӕты кандидат Моргуаты Лариса. Де зӕр хорз, Лариса. Де зӕр хорз. Герей Лариса та куыд бакастаид айран ирон. Ирон хуыздӕр уымӕ гӕсгӕ нӕ куыд рӕсугъд у йӕ фыстӕ. Иронӕй бакастаид. Федтай? Нӕ зонын, уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ мын уый ӕхсызгон. Уый дын хӕстӕгдӕр у зӕрдӕмӕ ввахсдӕр нӕ? Ӕз дӕр ӕй уый тыххӕй бакастӕн. Йӕхи та куыд сраст кодта Лариса. Афтӕ ӕдзух тезгъо кӕнӕм, быцӕу кӕнӕм, фӕлӕ та иу хъуыдымӕ ӕрцӕуӕм. Мӕн ацы хъуыдыйы дӕр куы баххуыс кӕнис, уый нӕ тынг фӕнды. Кӕй раивдзысты, зӕгъӕм, горӕты администраци кӕй фӕнды, цӕмӕй нӕ горӕты уӕнгты фылдӕр уа ирон ныхӕстӕ, ирон сӕргондтӕ, дуканиты нӕмттӕ, уый фӕахаддзӕнис ирон ӕвзаг хуыздӕр базонынӕн? Фӕхӕццӕни, цӕуылнӕ фӕхӕццӕни. Фыстытӕ дӕр уый тыххӕй сты, фыстытӕ, цӕмӕй сӕ адӕм хъуыды кӕной, зоной сӕ, ӕмбарой сӕ. Цы не мбарынц, уый та фӕстӕдӕр базондзысты. Иу дыууӕ-ӕртӕ хатты йӕ рӕзты куы ацӕуа, уӕд ӕй бахъуыды кӕндзӕн. Цыппӕрӕм хатт, фӕндзӕм хатт та йӕ рафӕлдахдзӕн ӕмӕ кӕнӕ искӕмӕй фехъусдзӕн, кӕнӕ та йӕхӕдӕг базондзӕн, цы нысан кӕны, уый. Ӕмӕ уый ӕрмӕст ирӕттӕм нӕ хауы, уый цыфӕнды адӕмы хаттӕй нӕм чи минӕвӕрттӕй нӕм чидӕриддӕр цӕры нӕ республикӕйы, уыдонмӕ хауы се ппӕтмӕ дӕр. Ерма хорз уаид ӕмӕ раст фыст куы ӕрцӕуиккой тыххӕй ма ды дӕр ӕй зоныс, ӕз дӕр зонын. Иу рӕстӕг уӕлдайдӕр та уыдис уыцы хъуыддаг, ома грамматикон ӕгъдауӕй раст фыст нӕ уыдысты. Ма зынӕй дзы ницы уаид, зивӕг кӕнын ӕви цӕй ӕфсонӕй скӕнон, уымӕн дзуапп нӕ арын. Зӕгъӕм, чи сфӕнд кодта иронау ном раттын, йӕ цавӕрдӕр куыстуат уа, дукани уа, цыфӕнды уӕнт, уый цӕмӕ зивӕг кӕны ӕви ӕндӕр аххосӕгтӕй нӕ зонын, дзырдуатмӕ ӕркӕс. Орфографион дзырдуатмӕ куыд фысгӕ у, уый, кӕд дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уыцы дзырд, уыцы ныхас. Зын хъуыддаг нӕ уыдзӕн уый дӕр, Ӕппындӕр дзы зынӕй ницы, ӕрмӕстдӕр ӕм ӕркӕс мӕ фӕци. Мӕ дын дыккаг хатт ын ӕй кӕнын ма бахъӕуа, дыккаг хатт ӕй ивын ма бахъӕуа. Хӕрзты кой не скодтай, ӕмӕ дыккаг хатт ын ӕй ма. Науӕд мах мӕнӕ арӕх ӕз дӕр ӕй фенын, цӕмӕ гӕсгӕ йӕ афтӕ бакодта, лӕггад, зӕгъгӕ, зонут ӕй иууылдӕр, лӕг ӕмӕ кад, уый тынг рӕсугъд хабар у. О, дзырдбаст куы аид уӕд. Лӕджы кад, лӕг, кадджын лӕг ма афтӕ дарддӕр. Ӕртӕккӕ бӕстон нӕ дзурстӕм, тыххӕй рекламӕ хуызӕн цӕудзӕнис. Нӕ, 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 фӕлӕ уый раст нӕу. Ӕмӕ, зӕгъӕм, кӕстӕр фӕлтӕрӕн мах, зӕгъӕм, нӕ бон у раиртасын, раст у ӕви нӕу. Уӕддӕр та гыццылтӕ не стӕм, фӕлӕ йӕ чи уыны кӕстӕр фӕлтӕрӕй, уымӕн зонгӕ йӕ куы кӕна раст нӕу, уӕддӕр ӕй йӕ цӕст куыд бафидар кодта, афтӕ дарддӕр, ну уый дарддӕр уже психологимӕ хауы, мӕн ахӕм йӕ сӕры ныффидар уыдзӕни ӕмӕ йӕ фысгӕ фыссын куыд федта, куыд бахъуыды кодта цӕстуынгӕйӕ, афтӕ зылын фыст ныккӕндзӕн. Ларисӕ, мӕнӕ зӕгъӕм, ахӕм мадзал куы райдайой кӕнынмӕ куы райдайой ивын, нӕ? Иронау сӕ куы райдайой фыссын, уӕд ма хъӕудзӕн ахӕм мадзал дӕр, цӕмӕй сӕ исчи бӕрӕг кӕна раст фыст ӕви нӕ, редакци кӕна. Нӕ дзы хъӕуы куы зӕгъын, сӕхи бон у рафӕлдахын орфографион дзырдуат. Ома се ппӕтӕй нӕ фембарын, зӕгъын, зӕгъӕм, иу ныхас сӕ фӕнды, ома бады сӕ кусӕн уатыл нӕ, фӕлӕ йӕм афтӕ лӕмбынӕг куы ркӕсай, уӕд та йӕ мидис бынтон ӕндӕрхуызон уайы, афтӕ дӕр вӕййы. Афтӕ дӕр вӕййы, мӕ хъуыды кӕнын, цӕмӕй дзы дыууӕ хуызы хъуыды ма рауайа ӕмӕ хорз ӕнхъӕлӕй зылын хабармӕ, зылын хъуыддагмӕ чи рцӕуа, ахӕм дзы куыннӕ уайа. Кӕд администраци ахӕм уынаффӕ рахаста, уӕд сӕ хъӕуы саразын хайад, кӕдӕм ӕрбацӕудзӕнис амалхъом адӕймаг ӕмӕ сбӕрӕг кӕндзӕнис раст цӕмӕй дыккаг хардз кӕнынмӕ. Уӕлдай къамистӕ ӕмӕ уӕлдай хайадтӕ нӕ хъӕуиккой. Алы адӕймаг дӕр йӕхи хъуыддагмӕ бӕрнон цӕстӕй куы кӕсид ӕмӕ куы бӕлвырд кӕнид, куыд у хуыздӕр, хуыздӕр растдӕр куыд у, уый. Зӕгъ-ма мын, хер арӕх нӕ горӕты, афтӕ зӕгъӕм, нӕ республикӕйы нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ нӕ горӕты дӕ цӕст арӕх ӕрхӕцы, зӕгъӕм, ирон фыст дуканитыл ма афтӕ дарддӕр, ӕви тынг арӕх нӕ? Тынг арӕх нӕ, фӕлӕ Фӕстаг, зӕгъӕм, фӕстаг. Дыууӕ къуырийы ӕрхӕцыди. Уӕвгӕ та дӕ Дыууӕ къуырийы ӕрхӕцыди мӕ цӕст, мӕ мын уыди ӕхсызгон цыдӕр хӕрӕндон, нал ӕй хъуыды кӕнын. Реклама дӕр уым нӕ рауайдзӕни, уымӕн ӕмӕ нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ мын уыди тынг ӕхсызгон, йӕ ном ирон кӕй уыди, ирон дзырд иронау фыст, уый мын уыди тынг ӕхсызгон. Алина, ирон ӕвзаг скадджын кӕныны хъуыддаг искӕд кӕронмӕ ахӕццӕ уыдзӕн, уый ӕнӕмӕнг у, фӕлӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтыл конструкцитӕ иууылдӕр иронау куы рацаразӕм, уӕд сӕ, мыййаг, бӕрнон адӕм сӕхӕдӕг дӕр куы нал ӕмбарой. Стӕй иронау дзурӕг кӕм нӕ разынд нӕ абоны эфирмӕ, канд уыцы горӕты администрацийы тыххӕй нӕ зӕгъӕм. Иронау дзурӕджы фӕагурӕм, фӕлӕ нӕ республикӕйы цыдӕриддӕр кусӕндӕттӕ ис, уыдоны. Фӕлӕ агургӕ баззайӕм. Дзурӕг нӕ цӕсты кӕронӕй дӕр раст зӕгъгӕйӕ нӕ фенӕм. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй та ацы хъуыддаг дӕр канд ӕвзаг иртасджыты бар ма баззайа. Ӕцӕгӕй йӕ зӕрдӕ кӕмӕн риссы йе взаг, йӕ адӕмыхаттыл, уый йын лӕггад кӕны ӕрвылбон ӕмӕ ӕрвылсахат. Бонты кой цӕмӕ скодтай, Лада, уый ӕз бамбӕрстон раст зӕгъгӕйӕ. Уымӕн ӕмӕ бӕрнон кусджытӕ ирон ӕвзаг фӕуарзынц афӕдз ӕрмӕст дыууӕ хатты. Зӕгъӕм, фынддӕсӕм майы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны, стӕй, зӕгъӕм, ма иу бон, фынддӕсӕм октябры Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон. Уыдон дӕр ма куы ферох кӕнӕм, уӕд мӕгъа-мӕгъа. Цымӕ нӕ горӕты цӕрджытӕ та куыд хъуыды кӕнынц ацы хъӕппӕрисы тыххӕй, базонӕм ма йӕ. Базонӕм. Ӕвӕццӕгӕн раст у, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ну, куыд Дзӕуджыхъӕуы алыхуызон адӕм цӕры. Ӕмӕ уыдон дӕр адӕм сты, уыдон дӕр куыддӕр цӕрын хъӕуы, афтӕ нӕу. Фӕсарӕйнаг фыстыты тыххӕй кӕд дзурӕм, уӕд бӕргӕ хорз уаид ирон ӕвзагыл адӕймаг адӕм фыццаджыдӕр куы дзуриккой, уӕд мӕ дарддӕр уже дзурӕнт сӕраппонд ӕвзӕгтеттыл дӕр. О, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Хорз мӕм нӕ кӕсы уый. Нӕ зонын, ирон стӕм ӕмӕ иронау хъуамӕ фыссӕм алцыдӕр. Лӕгъуз ще нечи. Лариса, цы зӕгъдзынӕ? Цӕй фӕдыл? Мӕнӕ нӕ горӕты цӕрджытӕ. Хорз хабар у, ӕвзӕрӕй дзы ницы и. Фӕстаг лӕппу куыд загъта, лӕгъузӕй дзы ницы и. Ӕз ёимӕ тынг разы дӕн. Хъаугъайаг хабар мӕм гӕсгӕ нӕу, цӕмӕй йыл афтӕ цӕхгӕрмӕ ныллӕууа адӕймаг раст нӕу исты хъыгдарыны хос, йе та адӕмӕн знаггад хӕссӕг хабар у. уый зӕгъӕн нӕй ӕмӕ хъуамӕ мачи зӕгъа. Ома ацы фарстайы мӕнмӕ диссаг скӕсы, уый зоныс, горӕты администраци рахаста уынаффӕ, цӕмӕй фылдӕр паддзахадон ӕвзӕгтыл рахӕссой дуканиты нӕмттӕ, уынджы нӕмттӕ, алы хуызы цыдӕриддӕр нӕм конструкцитӕ ис, уыдон нӕ, цӕмӕй фӕсарӕйнӕгтыл ма уой. Уыимӕ фылдӕр администрацийы кусӕг куыд загъта, афтӕмӕй фылдӕр йе ргом здахомӕ ӕмӕ иронау, ома ахадгӕ уыдзӕнис ацы хъуыддаг ирон ӕвзаг базонынӕн. Уыимӕ горӕты администрацийы рабон ӕрмӕст ды махимӕ цӕмӕ дӕ, горӕты администрацийы нӕ разынд ахӕм адӕймаг, иронау чи дзуры ӕмӕ абон махимӕ чи аныхас кодтаид. Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мах дӕр нӕ ныфсол дардзыстӕм ӕмӕ конструкцитӕ ирон ӕвзагмӕ куы рахизой, уӕд кӕд уыдон дӕр фылдӕр базониккой иронау дзурын. Ныхасмӕ гӕсгӕ нӕй бӕсты дам чызг дӕр хорз зӕгъгӕ, уыйау ды дам цӕмӕ дам. Ды цӕмӕ дӕ уый мах бамбарын кодтам, ома пайда хӕссы ирон ӕвзагӕн ӕви нӕ хӕссы. Кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Фӕлӕ бӕрнон адӕм кӕй нӕ дзурынц, мах ууыл дзурӕм ӕртӕккӕ. Кӕд уыцы бӕрнон адӕмӕн дӕр сӕ хорз уынаффӕйы сонтӕй уа, хъуыдыгӕнгӕйӕ уа, сӕ хорз уынаффӕйы руаджы сӕ кӕстӕртӕ дзуриккой ӕмӕ мбариккой иронау. Уымӕн Ома сӕ рӕдыд бамбӕрстой ӕмӕ февнӕлдтой рӕвдз. Нӕ, ома сӕ уыдон ивгӕ кӕндзысты, сӕ кӕстӕр фӕлтӕр та семӕ тезгъогӕнгӕйӕ кӕнӕ та хибарӕй уындзысты ӕмӕ ахуыр кӕндзысты куыд рӕзынц, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ уый ӕнӕмӕнг у пайда лӕгдыхӕй йын ӕй ничи амоны, фӕлӕ куыд рацыбац кӕны, куыд уыны йӕ алыварс, суанг гыццылӕй фӕстӕмӕ, афтӕ йӕ хъуыды кӕны, афтӕ зонгӕ кӕны, афтӕ сахуыр вӕййы ирон дзырдтыл. Ӕмӕ Ома кӕд домгӕ нӕу, ам дӕр афтӕ. Ам дӕр афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн мӕлады мӕнӕ модӕ кӕй хонынц, ӕмӕ куы райдайы иу, дыккаг, ӕртыккаг, уӕд модӕ уыдзӕн, ӕмӕ алы рӕтты райдайдзысты фыстытӕ иронау, ӕмӕ афтӕ дарддӕр апарахат уыдзӕн. Ну, иугӕр ирон ӕвзагыл дзурӕм, уӕд ма ам диссаг уый кӕсы, ӕмӕ хъӕуты дӕр кӕй нал дзурынц сывӕллӕттӕ иронау. Зонын ахӕм горӕтаг сывӕллӕтты, кӕцытӕ сӕ бинонты хсӕн дзурынц иронау, хъӕумӕ ныццӕуынц ӕмӕ уым семӕ сывӕллӕттӕ дзурынц уырыссагау. Уый дӕр диссаг у. Дӕр диссаг у, ну, Мӕнӕ зонын, куыд ӕй зӕгъон, хӕрӕг бӕхты хъӕрмӕ нӕ, афтӕ уайы. Мӕнӕ горӕтӕй нӕм ӕрцыди, ну, сывӕллон, уӕддӕр та сывӕллон ӕмӕ фӕзмгӕ кӕны. Ӕмӕ мӕнӕ горӕтӕй нӕм ӕрцыди, ӕмӕ ӕз дӕр, ӕз дӕр уымӕй ӕвзӕрдӕр нӕ дӕн, мӕ чи зоны, мӕ афтӕ. Раздӕр та ӕндӕрхуызон уыди, дзурджытӕ, сывӕллӕттӕ фылдӕр дзырдтой, хъӕуы сывӕллӕттӕ иронау ӕмӕ горӕтӕй исчи куы ныццыди, раст ма иу ахӕм уӕддӕр уыди, кӕрӕдзийӕн ахӕм уынаффӕ-иу бакодтой. Нӕ дын дзур, уӕртӕ мӕ хъӕумӕ ӕртӕмӕймӕ о алас ӕмӕ дын ссудзӕн, зӕгъгӕ. Мӕ хъӕуы сывӕллӕттӕ урсагау дзурой, нӕ? Ныр афтӕ нал, хъыгагӕн, афтӕ нал у. Ныр та, ӕвӕццӕгӕн, иннӕрдӕм. Ныр та горӕтаг фӕсивӕд тырнынц дзурын, ӕмбарын, фӕлварынц, кӕм ӕфсӕрмы кӕм кӕнынц, уым дӕр се фсӕрмы сӕрты ахизын ӕмӕ сӕхицӕн гыццыл зын кӕной, ома мӕнӕ ирон дӕн, зӕгъгӕ. Хъӕуты та дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕ хабар. Кӕстӕрты кой кодтам. Зӕгъӕм, хер исты кӕцыдӕр адӕймагмӕ ис проект кӕстӕртимӕ бакусыны тыххӕй нӕ, цӕмӕй сӕ ирон ӕвзаг зонынад, уарзынад фылдӕр кӕна. Кӕмӕ ис дӕумӕ гӕсгӕ курдиат? Зӕгъӕм, сымахмӕ институтмӕ ис курдиат бахӕссынмӕ иумӕйаг куыст бакӕнат, цӕмӕй, зӕгъӕм, уыцы программӕ иумӕйаг иумӕйагӕй бакусат, саразат. Цы программӕ кой кӕныс? Ницы, мӕнӕ, зӕгъӕм, ахӕм хъуыды искӕмӕ ис мӕ исты проект. Ома иумӕйаг проект саразат, цӕмӕй сывӕллӕтты сӕ ирон ӕвзаг зонынадӕн ахадгӕ уа. Махӕн нӕ куыстуат наукон иртасӕн институт у ӕмӕ уым фӕсивӕдимӕ, о, фӕсивӕдимӕ нӕ, сывӕллӕттимӕ дӕр нӕ, студенттимӕ дӕр нӕ кусӕм, фӕлӕ кусӕм архивтимӕ, ӕрмӕджытимӕ. Истырмӕ куы бахъӕуа, уӕд та? Истырмӕ куы бахъӕуа, уӕд кӕдфӕнды дӕр табуафси. Цыфӕнды ӕрмӕг дӕр дӕ куы бахъӕуа ирон ӕвзагмӕ, ирон фольклормӕ, ирон этнографимӕ цыдӕриддӕр бар дары, уыдонӕй дын уыцы ӕрмӕгӕй иуӕн дӕр нӕ зӕгъдзысты мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Терфетта Алина, конструкцитӕ ивынц. Уый тыххӕй афарстон, цалынмӕ зӕгъын эфиры стӕм, уӕдмӕ спайда кӕнон. Расайтой, уымӕй зӕгъ. Лариса, зӕгъ ма мын, уӕд мӕнӕн фыстытӕм куы рахизӕм, нӕ, уӕд. зӕгъӕм, фӕсарӕнаг дамгъӕтӕй, фӕлӕ ирон ныхӕстӕ сфидаудзысты дӕумӕ гӕсгӕ? Латинаг зӕгъынмӕ хъавыс, цӕуылнӕ сфидаудзысты? Сфидаудзысты. Фидаугӕ дӕр скӕндзысты, стӕй йӕ иууылдӕр зонут, сымах дӕр, адӕм дӕр ӕй зонут, Абайты Васойы дзырдуат латинаг дамгъӕтӕй фыст у, ӕмӕ тынг дзӕбӕх ӕмбарынц. Уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ алфавит ивын хъӕуы, ӕмӕ раздахын, раздахын хъӕуы фӕстӕмӕ раздӕры фӕтк, раздӕры ӕгъдӕуттӕ, фӕлӕ цӕуылнӕ сфидаудзӕн. Афтӕ дӕр Ма рагон фыстытӕм. О, ӕцӕг иу хатт ма йӕ зӕгъын, нырыккон орфографийӕн дзуапп куыд дӕттой ӕмӕ цӕмӕ зӕгъын дзуапп куыд дӕттой, уымӕн ӕмӕ иу хатт ма йӕ зӕгъын, нӕ ных, нӕ цӕстӕнгас арӕзт у кӕстӕр фӕлтӕрмӕ. Уыдоныл хъуыды кӕнын хъӕуы. Уыдон хъуамӕ сдзурой. Мах карӕнтӕй ницуал рауайдзӕн. Мах карӕнтӕ кӕд нырмӕ нӕ базыдтой, уӕд дарддӕр дӕр не сдзурдзысты. Уӕддӕр, уӕд дарддӕр дӕр афтӕ дзурдзысты, воскресенье свадьбӕмӕ чи цӕуы. Нӕ? Иумӕйагӕй. Кӕстӕр фӕлтӕрмӕ хъӕуы ных саразын ӕмӕ йодоныл кусын хъӕуы. Ӕмӕ мӕнӕ хуымӕтӕг хабар нӕу йе нӕмттӕ уынджы нӕмттӕ, дуканиты, куыстуӕтты, иумӕйаг хӕрӕндӕтты ма афтӕ дарддӕр. Хуымӕтӕг хабар нӕу йеддӕмӕ ницы у. Афтӕмӕй хъуамӕ зынгӕ фӕбӕрӕг уа. Афтӕмӕй та дзы ӕвӕрд ис мидис. Фӕсивӕд тезгъо кӕнынц проспекты зонутӕй уӕхӕдӕг нӕ. Иу федта, иннӕ федта, аннӕ федта. Дзургӕ-дзурын дыууӕ куы цӕуой, мын куы ныхас кӕной, уӕддӕр йӕ цӕст ахсы. Ӕмӕ уӕд уый кусы комкоммӕ хъуыды кӕнынад нӕ, фӕлӕ мӕнӕ подсознание кӕй хонынц, уым фидар кӕны. Ӕмӕ ам хъуамӕ ӕнӕмӕнг раст фыст цӕуой, нӕмттӕ уой, у тынг ахсджиаг хъуыддаг. Уымӕн ӕмӕ уый фӕстӕ дарддӕр дзы куы пайда кӕна, уӕд ӕй раст куы нӕ йӕ зона, уӕддӕр ӕй раст ныффысдзӕн. Уымӕн ӕмӕ афтӕ бахъуыды кодта. Бузныг дын. Нӕ дзуринагимӕ хорз фидауы мын ацы хабар дӕр. Абон ӕмӕ райсом Дзӕуджыхъӕуы цӕудзӕн, цӕуы Олимпиадӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы. Архайдзысты дзы нӕ республикӕйы скъоладзаутӕ. Зӕгъын хъӕуы ӕмӕ ацы предметӕй Олимпиадӕ хицӕнӕй сараздзысты ирон ӕвзаг хорз чи нӕ зоны, уыцы ахуырдзаутӕн дӕр. Муниципалон къӕпхӕны уӕлахиздзауыл нымад уыдзӕн, ӕппӕтӕй фылдӕр баллтӕ кӕмӕн сывӕрой, уый. Фӕлӕ сӕ бӕрц хъуамӕ уа гӕнӕн цас ис, уыдонӕй сӕ фӕндзай фӕндзайӕм 5% фылдӕр. Олимпиадӕйы нысан у курдиатджын фӕсивӕды раиртасын. Ирон ӕвзаг чи уарзы, чи йыл дзуры, уыдонӕн аргъ кӕнын. Иу дзырдӕй рабӕрӕг уыдзысты нӕ мадӕлон ӕвзагыл ӕнувыд чи у, уыцы скъоладзаутӕ. Алина, гыццыл фӕстӕдӕр та нӕ программӕ дӕр латин кӕнстӕм, ныр та ӕвӕццӕгӕн реклама. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз уаид. Лада, зӕгъ-ма мын, ды дӕ телефонӕй нӕ ратыхсыс? Куыннӕ ма. Куыннӕ ма зӕгъыс? Нӕхимӕ куы ныууадзын, уӕд ӕм нал раздӕхын, фӕлӕ йӕ нӕ ферох кодтон. Абон ӕй нӕ ферох кодтай, тынг хорз. Ӕз дын раарфӕ кӕнон, нӕ? Ӕви дын ма арфӕ кӕнон? Абон ма иу бӕрӕгбон у, Лада. Абон у ӕнӕ телефонӕй бон. Йе рхъуыдыгӕнджытӕ адӕм разӕнгард кӕнынц уыцы иу бон телефонӕй баулӕфын. Афтӕмӕй, дам, адӕймагмӕ бахъары, цас рӕстӕг ӕмӕ тыхтӕ домы чысыл гаджет, уый. Уӕвгӕ, Алина, ацы фарста нӕ дуджы ахсджиаг у. Иуӕй ӕнӕ телефонӕй адӕмӕн сӕ цард ад нал кӕны, иннӕмӕй та йыл ӕцӕгӕй дӕр бирӕ рӕстӕг сафӕм. Хатдзӕгтӕ куы скӕнӕм, Лада, уӕд фылдӕр хъӕугӕ дзаумау ӕви нӕ куыдтӕм кӕсы хӕмӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнг хъӕугӕ, фӕлӕ йын йӕ пайда кӕнынӕй хъӕуы бӕрц зонын. Уӕдӕ, уӕдӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ аргъӕутты дунейы кой кӕныс ды. Цыфӕнды рӕстӕджы дӕр Алина аргъау уа, фӕлӕ уӕддӕр хъӕуы адӕймаджы информаци исын. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ адӕймаг зона, кӕд, кӕм ӕмӕ цы рцыд, уыдӕттӕ ныры дуджы алы хъуыддаг дӕр уайтагъд интернеты фӕрцы базонӕм, нӕ, Лада? О, зӕгъӕм, Алина, Ды Мӕскуыйы адӕмы ӕнтысинӕдты равдыстмӕ куы нӕ уадтӕ, уый канд социалон хызтӕй нӕ базыдтон, ды йӕ зӕгъгӕ дӕр нӕма кодтай, афтӕмӕй интернеты йӕ амыхуыр кодтой, куыд фӕзӕгъынц, ӕд къам писмотӕ райстон. Мӕнӕ мӕнӕ диссӕгтӕ. Раст мӕнӕ иуӕй-иу зӕронд кӕнӕ та зӕрондмӕ ввахс устытӕн конкуренци сси ацы интернет. Хӕдӕгай бафӕрсынмӕ дӕ хъавыдтӕн. Мӕнӕ радио та цы кӕныс, цы цӕмӕй ӕрбахастай? Ай, афтӕ зӕгъ, хъавыс, ома ферох мӕ телеуынады кусӕм. О, ӕвӕццӕгӕн мӕ дӕ айрох ис мах телеуынады. Ферох, нӕма ферох. Фӕлӕ мӕ зӕрдыл дарын журналистикӕйы мӕ фыццаг къахдзӕфтӕ радиойы кӕй кодтон, уый дӕр. Ахуыр та мӕ кодта Хестанты Победа. Иудзырдӕй, абон у радиойы ӕппӕтдунеон бон. Уӕрӕсейы паддзахадон бӕрӕгбоныл нымад нӕу, фӕлӕ нымад у радиомӕ бар чи дары, ахӕм кусджыты хсӕн. Дунейы йӕ снысан кодтой 2011 аз Иугонд Нациты Организацийы хъӕппӕрисӕй. Махӕн дӕр абон нӕ уазӕг у радиойӕн йӕ царды иу хай чи радта, ӕвзонг бонтӕ йӕ чи уарзы ӕмӕ йӕ рӕстӕджы радиохулиганы ном кӕуыл сбадт, ахӕм адӕймаг. Иры Стыр Ныхас сӕрдары хӕдивӕг Дзӕкъойты Юрий, де зӕр хорз. Изӕр хуарз. Хуарз ном ма бал ниввардтай. Дӕхӕдӕг ӕй загътай, йӕ рӕстӕджы дам радиохулиган хуыдтой ӕмӕ ма нӕ зӕгъ, уагӕр дыл ахӕм ном цӕмӕ сбадтис, цавӕр фыдуаг митӕ кодтат? Ну, фыдаг миутӕ кодта не гас ӕригӕнттӕй. Уобӕл чидзагъдӕй ес. Фал радио ба уотӕ загътайтӕ еу хайни ахӕста царди, фал мӕн царди радио по-моему, мӕнмӕ куд кӕсуй, темӕй куддӕр райгурдтӕн, хе уод адтӕй, хе уодӕй нурмӕ дӕр. Хъуыды кӕныс? О, ма удта хенур телефони хабӕрттӕ дӕр кодтайтӕ, ма етӕ дӕр радиойӕй райгурдӕнцӕ, ети телефонтӕ дӕр. Телефон ома, нӕ? О, ма уой туххӕй ба цӕмӕй хуӕздӕр балӕдӕрӕн, уой туххӕй ӕвӕджи нӕ историкӕй уомӕ арфдӕр бабурун гъӕуй. Чей радио? Радио латинаг дзурдӕй. Ма амеди сией ма герой нӕхе взагбӕл дзоргӕй технический терминтӕ си берӕ ес. Ма сӕ не стӕлмац кӕндзӕнӕн. То ма уомӕ гӕсгӕ нур радио латинаг ӕвзагӕй тӕлмац кӕнуй излучение. И ба ӕнцӕ мӕнӕ радио уолӕнтӕ кӕй. Хетӕ кӕцӕй цӕунцӕ ечи установкитӕ. Ма сӕ ӕргъуди кодтонцӕ фиццагидӕр мин астсӕди науӕдзӕ фӕндзай анзи адтӕй уруссаг техникӕ адтӕй Попов. Ечи рӕстӕги ма адтӕй италиаг дӕр Макрон, Макрони. Ӕмӕ уый фыццаг коммерцион радио сарӕзта? Уой, ну, коммерческий адтӕй надтӕй уобӕл нӕ дзорӕн, фал ка адтӕнцӕ ӕ бундорӕвӕргутӕ етӕ. Ӕртиккаг дӕр ма адтӕй, фал е ба Тесла. Америкаг серб по национальности, фал Америки. Ма хечи артӕй ӕргъуди кодтонцӕ, фал алкедӕр ӕй нимайуй ӕхе паддзахади ӕрхъуыдыдзинадыл. Юрий уыцы ртӕ сӕ ӕрхъуыды кодтой, ды та Ирыстоны, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ рапарахат кодтай дарддӕр. Уый тыххӕй ма радзур. Афтӕ йӕ зонын, мӕ фыццӕгты ӕмрӕнхъ лӕудтӕ ӕви иунӕг уыдтӕ, куыд уыди уыцы хъуыддаг? Ну, я чи, чи райдыдта радио кусын? Алина, гыццыл тагъд кӕныс, фӕлӕ хорз. Бауадз мӕ. Кӕд еугурӕй дӕр ӕй мӕнӕригӕнттӕ кӕнунцӕ, етӕ дзӕбӕх гъуди кӕнунцӕ, адтӕй уӕхӕн радио Ультраир. Ультраир. Ма уой бундорӕвӕрӕг удта фиццаг директор ӕз адтӕн. Уӕд адтӕй нӕмӕ ӕндӕр радиотӕ дӕр, фал етӕ транслировать кодтонцӕ ка русское радио, Европа плюс. Фал мах ба адтан фиццаг, ка формировать кодта мӕнӕ программа по ӕгасӕй хебарӕй, хо, хеуотӕ. Махмӕ надтӕй иннӕ радиоти программитӕй нечи нӕхуӕдтӕй кодта. Юра, ма ацы фарстмӕ ныртӕккӕ рахиздзыстӕм, фӕлӕ ма мын зӕгъ, мӕн афтӕ де ргон бонтӕ куы рымысӕм скъоладзау куы уыдтӕ, ӕмӕ радиойы уылӕнтӕ куы ахстай ӕмӕ дзы цӕмӕ гӕсгӕ сӕ ахстай, куыд сӕ пайда кодтай, стӕй дӕ уӕд уырныдта, рацӕудзӕн азт ӕмӕ дӕуӕмӕ уыдзӕнис дӕхи радио? Куд нӕ балӕууӕндтайнӕ, уӕд ӕй нӕ кодтайнӕ. Фал адтӕй да, нур уомӕ рахизтан фӕстӕмӕ ма. Ечи рӕстӕги кӕнумӕй гъосуй, етӕ беретӕ вӕджи кустдӕр кодтонцӕ, ма нӕхуӕдтӕ кодтан хуттонцӕ шарманкитӕ, передатчиктӕ. Это вот мӕнӕ Тесла ке ргъуди кодта, хеуой бундорбӕл код махӕн дӕр. Фал ечи рӕстӕги ахур уавӕртӕ нӕ адтӕй, фал ма кӕрӕдзей хӕццӕ уроктӕ ахур кодтан эфири. Уый та куыд, ома хӕдзары-иу кӕрӕдзимӕ Интернет нӕ уыдис, фӕлӕ уый тыххӕй кӕрӕдзи хӕццӕ дзурдтан, ма фарстан уроктӕ. Ма афтӕмӕй сӕ урочытӕ хуыздӕр зыдтой, сбӕлвырд кодтам хулиган цӕмӕ. Раги райдӕдтон архайун. Нур фарастӕй ма къласи ахур кодтон, ма рӕфтӕ ма ахур кодтон. Рӕфтӕ изӕрмӕ ба быткомбинатти кустон радиомастерӕй. Уже так мистпин фестонца, и темы кустон радиомастерой. Вот. Ну, ахур дӕр ече был кодтон электротехнический институт связи московский. Вот. Так, ма царди алкӕддӕр ма фӕндадтӕй ече вот. Нур ба мӕнӕ кӕмӕ рахизтайтӕ, радиойы рацудӕй алчидӕр, ма мӕнӕ гъенур телефон такай. Уонӕй нӕ бон нӕбал ӕй ӕнӕ уонӕй. Ма хетӕ дӕр райгурдӕнцӕ радиойӕй, улӕнтӕй. Енур сотовый находится сотовая связь, е чей. Енур зӕнхӕ къорекай, мана бинджити иртеканцӕ соты. Это хеутӕй ба них кодтонцӕ. Ма еу клеткӕй цӕуй радиой улӕнтӕ. Ма сӕ иннери ба ахӕссуй, ма бабӕй ба идарддӕр дӕттуй. Ма вот как соты они, как соты, вот так сейчас вся земная оболочка распределена вот на соты. И вот они передают связь друг другу. Вот. Кенӕ ба вот бинджитӕ устур дессаги, вот это зӕгъунцӕ, кӕцӕйдӕр нӕма ӕрцудӕнцӕ бинджитӕ, зӕгъгӕ. Да, вот есть Билайн, да? Она как переводится? Путь пчелы. Федор хеубал бастӕй. Юра, загътай, зӕгъгӕ, алцыдӕр радиойы уылӕнтыл баст у, фӕлӕ махӕн нӕ уацхӕссӕг атезгъод кодта горӕты уынгтыл ӕмӕ бафарста, цавӕр фарста сӕм радта, ома, дам, радио, телеуынад, интернет цы равзариккат, зӕгъгӕ. Ӕмӕ бакӕсӕм, цыма цы дзуапп радтой, уыдон дӕр, чи зоны, тӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ сты, стӕй нӕ горӕтыл тезгъо кодта уыцы адӕмы. Газет. Цӕмӕн? Осетия. Ну, рӕстӕймӕ бакасты исын ссӕдз азӕй фылдӕр исын газет Осетия. Осетия. Мы абонӕй куы бакӕсӕм, райсом райсомӕй бакӕс. Ӕцӕгӕн равзардзӕн интернет. Газет равзардзӕнӕн. Ӕз ӕвзарон интернет. Ӕвӕццӕгӕн телеуынынад. Телевизор, интернет дӕр мӕ нӕ хъӕуы. Газет ба телевизор. Газет сӕм ӕвзарын, кӕд мӕ цӕстӕй нӕ уынын ӕмӕ нӕ бакӕсдзынӕн. А так почему нет? Телевизор, конечно. Федтай, адӕм сӕ кармӕ гӕсгӕ равзӕрстой алыхуызон куыд ӕй растдӕр зӕгъон, дзыллон информацион фӕрӕзтӕ. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ. Фӕстагмӕ теленад загътам, уый дӕр мын ӕхсызгон уыди, куыннӕ, куыннӕ ӕхсызгон уыдаид. Гъенур радио ку не ргъуди кодтайуонцӕ, уӕд нӕмӕ нӕ адтайдӕ телеунад дӕр, мӕнӕ телефонтӕ дӕр, интернеттӕ дӕр, етӕ еугур ӕнцӕ радиой уолӕнтӕбӕл конд. Мӕхе уой зонун гъӕуй. Мӕнӕн дӕр гъулӕгӕй гъенур кӕсгӕ минкъийдӕр кӕнун ке райдӕдтан, е мин гъулӕгӕй. Ӕз цалинмӕ игъосгӕ дӕр бакӕндзӕн, телеунадмӕ дӕр бакӕсдзӕнӕн, фал киунугӕ мӕ къохмӕ цалинмӕ райсон, уӕд мӕй хуарз нӕ лӕдӕрун. Мӕнӕй цума ӕнгулджитӕй кӕсун, хе уотӕ мӕмӕ кӕсуй. Ма е ӕвӕдзи ахурӕй ӕй. Чиныгӕн, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр йӕхи энергетикӕ, чидӕр хъаурӕй ма ес. Ма ӕвӕдзи кӕсун фулдӕр ку райдайӕнӕ. Удта уоми ма медицинон фарста дӕр ес. Уый тыххӕй ма кӕсгӕ куы кӕнай, уӕд ӕй дӕхи через себя пропускаешь. Удта сӕри магъз дӕр дӕр активнодӕр косуй. Вот. Дӕхимӕ гӕсгӕ йӕ ӕнкъарыс. Ӕмӕ зӕгъ-ма, радиомӕ та рахизӕм. Радиойы куы куыстай, радиойӕн бындур куы сӕвӕрдтай, уӕд дӕ фыццаградон хӕсыл цы нымадтай, уый тыххӕй ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕз ахады адӕймаджы зондахастыл. Дӕумӕ гӕсгӕ цы хъуыдис ӕппӕты сӕйрагдӕр дзурын, ӕвдисын ӕви уӕды рӕстӕгмӕ гӕсгӕ архайдтай, уый тыххӕй ӕмӕ уыдон зын рӕстӕджытӕ уыдысты, адӕймаджы фылдӕр хъуыдис хорз ӕнкъарӕнтӕ райсын, уыдон та уыдысты зарджытӕ. Куыд дӕм кӕсы? Чи нкъарӕн адтӕй, уый уын зӕгъдзӕнӕн, как раз мӕнӕ науӕдзон ӕнзтӕ ку адтӕнцӕ, хеуӕд адтӕй ма алчидӕр ихалдӕй. Вот, ма фӕндадтӕй, цӕмӕй нур мӕнӕ аллихузи музыкӕмӕ игъустонцӕ, ма е дӕр цӕмӕй нур куд зӕгъон, не то, что хотел, а упорядочить, упорядочить как-то. Ам уӕддӕр, Юра, кӕс-ма, ды коммерцион ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сарӕзтай уыцы куыст, уый тыххӕй ӕмӕ уӕд ахӕм рӕстӕг уыдис, нӕ? Ӕмӕ хъуыдис, цӕмӕй адӕм хъуыстаиккой, цӕмӕй йӕ адӕм ӕвзӕрстаиккой, цӕмӕй дӕ хӕрзтӕй ӕфтиаг дӕр истаис, афтӕ нӕу? Коммерцион фарста дӕр адтӕй. Уый тыххӕй ма хе фиццагидӕр ӕппӕлгӕ нӕ кӕнун, фал фиццагидӕр уой мах искодтан, мӕнӕ интерактивные услуги, радио услуги ке хонунцӕ, хе уой. Где федеральный где номер райстан, ма ке фӕндадтӕй, ее ӕрбадзорида, ма прямой эфир ке хуттонцӕ, уоми командар арфӕ ракодта, командар егурӕн бони фӕтбӕл райарфӕ кодта. Уӕхӕн хабӕрттӕ си адтӕй, ма мӕнӕ гъаст цӕуй. Вот, ма хеурдигӕй ӕрбадзориуонцӕ, ма мӕнӕ кадӕр кӕрӕдзей иссирдтонцӕ, ма син райарфӕ кӕнетӕ, ма хеуеми дӕр игъустӕй. Адӕймагӕн кысмӕ куыд ӕхсызгон ын уыдис йӕхи хъӕлӕс фехъусын радиойы. Нырма, зӕгъ, нырма бакусис радиойы? Мысгӕ фӕкӕныс? Куыд адтӕй, уый зонетӕ. Нур бакусина. Зингӕ дӕр ма фӕккӕнуй уӕхӕн гъуди. Уый тыххӕй ма куыд адтӕй, мӕнӕ Вова Тауасти рохсаг уыд, ме мбал адтӕй. Ма уый хӕццӕ куыстан. Я как вице-президент телекомпании «Ир». Вот. Ма хеумера искодтан радио дӕр. Вот. Удта мӕмӕ фӕдздзурдтонцӕ ма я деморацтӕм, мӕнӕ институт экологии райгон кодтонцӕ ма проректори уордӕмӕ. Ма хеуфесте ба рандӕй, рандӕй ма телефон рамардӕй радио кай. Уӕддӕр бирӕвӕрсыг куыст. Ма нур, нур дӕр косунцӕ, частоты они существуют. 105,3. Маса арах райагорун, фал это авторадио транслирует просто и все. Юра, махӕн нӕ уацхӕссӕг Дзерассӕ Саулаты бацӕттӕ кодта ӕрмӕг, уый дӕр ӕргом аздӕхта радиойы райрӕзтмӕ ӕмӕ ныхасы бар радтам. Табуафси хъусӕм дӕм. Уе зӕр хорз, Лада ӕмӕ Алинӕ. Цӕгат Ирыстоны радио рапарахат хицауады хъӕппӕрисӕй. Ног техникон фӕрӕзы руаджы адӕмы ӕнцон уыдис кӕрӕдзиуыл бӕттын, бӕстӕйы царды тыххӕй сын хъусын кӕнын, экономикон, ӕхсӕнадон ӕмӕ культурон къабӕзты тыххӕй сын дзурын. Афтӕмӕй фыццаг хатт дзуры Дзӕуджыхъӕу райхъуыст 1927 азы. Горӕты сарӕзтой 45 чысыл радиостанцӕйы. Фылдӕр ӕвӕрд уыдысты, адӕм арӕхдӕр кӕм тезгъо кодтой, ахӕм рӕтты. 1930 азмӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгты уыдис 95 радиопункты, хъӕуты та 15. 1931 азы Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой тыхджын сигналдӕттӕг центр. Уый руаджы радиойы уылӕнтӕ хӕццӕ кодтой Ирыстоны алы къуыммӕ дӕр. Фыццаг диктортӕ дзы уыдысты Тедеты Павел, Цӕкуылаты Мария ӕмӕ Дзодзиты Рая. 1935 азы радиойы уылӕнтыл райхъуыстысты 16 зарӕггӕнӕджы хъӕлӕстӕ. Афтӕ равзӕрд радиойы сфӕлдыстадон къорд. Къуыри-иу цыппар хатты Ирыстоны цӕрджытӕ комкоммӕ эфиры хъуыстой Хъуыбадымӕ, Иссӕйы зарӕгмӕ ӕмӕ ӕндӕр композицитӕм. Суанг хӕсты рӕстӕг радио йӕ куыст иу бон дӕр нӕ баурӕдта. Диктор-иу хъусын кодта фронтӕй ӕмӕ фӕсчъылдымӕй хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны радио ӕртынӕм азты фӕстаг хабӕрттӕ ӕмӕ цымыдисаг ӕрмӕджытӕ куыд райдыдта хъусын кӕнын, афтӕ абон дӕр уыцы куыст кӕны. Ивынц техникон гӕнӕнтӕ, ӕрмӕджыты ахадындзинад, радиойы хъомыс ӕхсӕнадон царды. Нӕ ивы ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг, раздӕрау адӕймагӕн йемӕ ӕмдзу кӕй кӕны, уый. Мӕ дзуринӕгтӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Лада ӕмӕ Алинӕ дарддӕр эфир уӕ бар. Бузныг дын, Зӕра, бузныг. Юра, ӕрдӕбон дӕ ныхас разӕй фӕдӕн. Загътай, ома, уӕддӕр зӕрдӕ фехсай радиомӕ, нӕ? Зӕгъӕм, фӕцис дын уыцы фадат, ӕмӕ дӕ бон у радио байгом кӕн, фылдӕр цӕмӕ де ргом аздахис. Стӕй ныртӕккӕ бирӕ нырыккондӕр гӕнӕнтӕ ис, фӕццӕгӕн, нӕ? Нур дӕ фӕрӕзтӕ фӕффулдӕр ӕнцӕ. Та мӕнӕ техникон фӕрӕзтӕ дӕр фӕффулдӕр ӕнцӕ, технологитӕ. Мах куд фӕццӕунцӕ нами не снилось, зӕгъгӕ. Вот. Фал цӕй туххӕй адӕн фулдӕр цӕмӕй зононцӕ, чи хабӕрттӕ цӕуй. Енур алке телевинад уойбӕрцӕ нӕ кӕсуй. Ӕз ба енур хуӕдтолгӕбӕл ку фӕццӕун, уӕддӕр искӕнун ма игъосун, ма фӕззонун кӕми чи цӕуй, уой. Вот. Ма фиццагидӕр хе уой туххӕй. Адӕн, удта мӕнӕ культурӕбӕл берӕ дзорӕн. Фал хенур нӕ радиомӕ ку байгъосай, уӕд се хенур се хуарз спектакльтӕ не гъусуй. Зартӕ, ечи еу зартӕ. Вот, уобӕл дӕр неке архайуй. Ма хенур радио махӕн ӕй нӕ алли бони цард. Беретӕ игъосунцӕ. Нур хуӕдтолгӕ кӕмӕн нӕбал ес, уӕхӕн ефстагӕй ӕндӕр алкӕмӕн дӕр ес. Ма еугурӕй дӕр ес радио сӕ ма сӕн гъӕуама син барӕ уа ӕвзарун. Чуавӕр радио нур сӕмӕ нӕма айдах Алани нур Алания дӕгӕрӕй гъуди кодтам ма рауамин дзордзӕнӕн. Нур рухсаг вот этот Амонджытӕй? Амонджытӕ искӕй кой кӕныс? Мӕхӕццӕ ка куста, уонӕй зӕгъун. Райдӕдта ма на арвей тарфарухсагот фал Цорионти. Ага, Аркадий. Аркадий редакторӕй куста махмӕ вот. Удта райдӕдтонцӕ, енур беретӕ уой фӕсте амондгай ка кодта, мана диджейтӕ ке худтонцӕ, етӕ еугурдӕр рацудӕнцӕ мах радиобӕл. Алекс. Алекс махмӕ райдӕдта. Нур ӕй зонетӕ, нур ба хъӕбӕр дӕсни, ну, алцӕмӕй дӕр архайуй. Вот. Георгий Дарчити, беретӕ, Лера, вот студенттӕ ма адтӕнцӕ, уотемӕй ӕрбацӕуионцӕ ма махмӕ ахур кодтонцӕ. Вот. Уой фӕсте ба ечи сӕхецӕн ечи куст райстонцӕ. Юра, ма ма зӕгъ, ды цавӕр ӕнкъарӕнтӕ истай уыцы куыстӕй? Ӕз ба фиццагидӕр ӕвӕджи ма ма сувӕллони бонтӕ ӕргъуди кодтон. Ӕргондӕрӕй дӕхи ӕнкъардтай, нӕ? Ма айдах дикай дзурд радио зӕгӕ. Емин емин цидӕр хӕстӕг гъар дзурд адтӕй ма ӕвӕджи уой туххӕй. Ма дӕхӕдӕг искуы уыдтӕ радиойы ныхас кодтай, дӕхӕдӕг амыдтай равдыстытӕ? На. Ӕвидӕ нӕмӕ Вови хӕццӕ Тавасити телеунади эфири нӕма уидӕ равдиститӕ. Радиойы ба некӕд. Ахӕм бӕрзонд аргъ кодтай ӕмӕ дӕ ныфс нӕ бахастай? Алкедӕр ӕхе куст гъӕуама кӕна. Нур ӕвӕццӕгӕн ма ды дӕхӕдӕг дӕр арӕх фӕхъус радиомӕ. Фылдӕр хатт Ӕрдӕбонӕй нӕ загъта, машинӕ цӕугӕй дӕр радио. Фылдӕр хатт ӕрмӕстдӕр хӕдтулгӕй цӕугӕй ӕви, зӕгъӕм, райсомӕй дӕр скусын кӕныс? Хӕдзар дӕр ӕм фӕхъус радио. Хӕдзари ба рацӕгӕй нӕ. Раздӕр та ӕргомӕй кодта, уӕдта ӕвӕццӕгӕн бон-изӕрмӕ радио куыста. Фыццагидӕр ма уобӕл бафӕрсетӕ, хӕдзари ба кӕд фӕуун. Аха, афтӕ дӕр нӕ. Амалхъом адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, хӕдзары арӕх нӕ вӕййы, уазӕг у хӕдзары. О, о, о. Кусын афтӕмӕй Лада фарста йӕ уымӕ радиоимӕ бакуыстаиккам афтӕ мӕнӕ куыддӕр хъуыды кодта мӕнӕ дам мӕ сабибонты дӕр хъуыды кодтам афтӕ дарддӕр мӕмӕ гӕсгӕ тынг бирӕ уарзтай дӕ куыст ер зӕгъ ма мын абон радиойы бон у дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы ныридӕгӕн мӕнӕ радиойы чи кусы чи архайы цӕмӕй адӕмы зӕрдӕтӕ барухс кӕной циндзинад балӕвар кӕной ӕрвылбон Мах вообще седьмой майи фӕууй. Уый у Уӕрӕсе, у фӕлӕ май алкӕддӕр хе вот удта ма рохсаг вот Тавасти Вовам ба егурам бон дӕр адтӕй. Мах алкӕддӕр хечи бон бӕрӕг кодтан. Мӕнӕ кинотеатр «Октябрь» ка адтӕй, уоми ӕмбурд концерттӕ искӕнианӕ, заргути ӕрбакӕнианӕ хечи бон. Ма уӕхӕн министр нӕма адтӕй. Радиой косгутӕн ба мӕ зӕрди зӕгъуй фиццагидӕр хъӕбӕр ахсиаг куст кӕнунцӕ. Удта се ка косуй, етӕ мӕнӕ ӕцӕг энтузиасттӕ ке фӕххонунцӕ, е уӕхӕнттӕ нцӕ. Зонун ӕй хъӕбӕр хуарз архив ес радиой. Вот, ма ма бафӕсмон кӕнӕнтӕ сӕ кустбӕл. Ачи бон син кӕд уотӕ аргъ нӕ кӕнунцӕ, уӕддӕр сӕ ном ба байзайдзӕнӕй хъӕбӕр кадгин бунати. Бузныг дын, бузныг, Юра. Цыма Алина мӕнӕн радио лӕууы кӕнынмӕ ӕмӕ кусгӕ дӕр кӕны, куыдтӕм кӕсы. Уӕдӕ нӕ кусы бафӕлвармӕ. Фенӕм ӕй. Цыма нӕхи радио та ӕрцахсисӕй уӕвгӕ та. Фӕлӕуу, фӕлӕуу, же. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ бон у скуса. Уымӕ гӕсгӕ дӕр тӕккӕ ма радио Алани дӕр рцахсын. Цыдӕртӕ дзы хъусын. Фӕлӕуу, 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 мӕнӕ ма. Уӕхӕдӕг дӕр фарнхӕссӕг ут. Ӕхсызгон нын у ацы изӕр немӕ иумӕ ирон радиойы науыл кӕй цӕут, уый. Уымӕн ӕмӕ алы адӕймаг дӕр йӕхицӕн фӕндагӕмбалӕн равзары йӕ удӕн, йӕ зӕрдӕйӕн адджындӕр ӕмӕ ӕхсызгондӕр чи у, уый. Уӕдӕ уӕ алы къахдзӕф дӕр кӕдфӕнды дӕр уӕд уарзон адӕмимӕ. Уӕдӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндаг змӕлды чи архайдоны нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕ фӕндӕгтӕ зӕрдӕйы фӕндиаг уой, хӕдзармӕ чи тагъд кӕны, уыдон дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕ бинонты мидбылхудгӕйӕ ӕмӕ хӕдзары тафс банкъаргӕйӕ ӕййафат. Уымӕй уӕлдай ма, ӕнӕкӕрон бузныг кӕмӕн зӕгъӕм, уыдон та сты радио иузӕрдион уарзтӕй чи уарзы, стӕй уыд уыимӕ радиойӕн йӕ зӕрдӕ, йӕ уды дзырды фарнӕн сойы цырагъ чи ссыгъта, уыцы адӕм. Уе ппӕтӕн дӕр зӕгъӕм бузныг, уе ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнӕм, уӕ размӕ цы нысантӕ вӕрут царды, уыдон кӕдфӕнды дӕр уӕ къух рӕсугъдӕй ӕфтӕнт, дзырды фарны фӕрцы балӕггад кодтат Ирыстонӕн ӕмӕ уӕ алкӕцыйы дӕр Иры зӕххы ӕмӕ йӕ зӕдты хорзӕх уӕд. Махӕн та ӕхсызгон у, немӕ иумӕ кӕй стут, уый. Уӕ размӕ цы нысантӕ ӕвӕрут, уыдоны кӕдфӕнды дӕр базырджын ӕмӕ амондджын кӕнӕнт. Уӕ базырты айста Ирыстоны хӕхты сӕрмӕ уӕрӕх уӕд. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уӕ къухы ӕнӕкӕрон бирӕ кӕй бафтдзӕнис, уый. Алина, зӕгъ-ма, ды фылдӕр комкоммӕ эфир уарзыс мӕнӕ куыд у, афтӕ ӕви йыл рагацауӕй ныффысс, монтажӕй скӕ ӕмӕ куыд фӕзынынц итувӕрдӕй йӕ эфиры равӕр? Мӕнмӕ гӕсгӕ итувӕрдӕй цыма ӕнцондӕр у, куыд зӕгъыс. Мӕ уӕд ӕнкъарӕнтӕ та, зӕгъӕм, ӕнхъӕл цӕмӕн нӕ уыдтӕ, ахӕм цау эфиры рцыд ӕмӕ тынг бадис кодтай. Тынг бадис кодтон ӕмӕ мын ам цӕуыл хъуамӕ бадис кӕнон, бахатыр кӕн. Ир, зӕгъӕм, ӕнӕнхъӕлӕджы исты зӕрдиаг уазӕджы студийы куы фенис, зӕгъӕм, дӕ хорз ӕмбал, хӕдӕгай, абон чызг ӕмбӕлтты бӕрӕгбон у ӕмӕ дӕ йӕ хорзӕх уӕд. Дӕу дӕр. Зӕгъ-ма мын, фӕлӕ мӕнӕ уазджыты кой кодтай, хорз ӕмбал уый та цӕмӕ? Алина, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ уазӕг студимӕ. Уазӕг студимӕ зӕгъыс? Уӕ хорзӕхӕй, Диана. Федтай? Мӕнӕ мӕ хъӕуы кастӕстӕ ӕрбацыдтӕн. Абон дӕм ахӕм бӕрӕгбон нӕ куыд бацӕттӕ кодтай? Кӕй зоныс, мах стут ӕрдхӕрдтӕ ӕмӕ Дианӕимӕ сусӕгӕй баныхас кодтам, кӕй ӕрбацӕудзӕнис дӕ эфирмӕ. Уӕдӕ тӕрсгӕ дӕр ма дӕ кӕн, ма исты сусӕгдзинӕдтӕ уыдзӕн ӕмӕ гӕсгӕ студийы. Ма тӕрс, фӕлӕуу. Ма тӕрс. Алцӕмӕн дӕр йӕ рӕстӕг. Уӕд куыд ӕзырдӕм сбадон? Диана, Мӕнӕ ма ардӕм, ардӕм ма райс мӕнӕ. Ӕз дӕр Кӕд абон у чызг ӕмбӕлтты бӕрӕгбон, ӕрдхӕрдты бӕрӕгбон, уӕд рагӕй зонгӕ стут, рагӕй уын ис ахӕм бастдзинад? Рагӕй, рагӕй. Алина, чи райдайдзӕн свида? Мӕнмӕ гӕсгӕ, Дианӕ рӕсугъддӕр сфидаудзӕн дзургӕ куы кӕна, уӕд ӕз фарстатӕ уӕддӕр дӕтдзынӕн. Емо дӕр райдайӕм. Райдайӕм. Диана дӕр амонӕг у. Растӕй куы зонут, Алани райсомы амонджытӕй иу, йӕ фыццаг амонджытӕй иу. Хъуыды ма мӕ кӕныс? Иумӕ дӕр куыннӕ куыстам. Ӕмӕ ма зӕгъ, Куыд базонгӕ стут, цы хуызы? Райдай мӕ фӕнды уымӕй ма ацы студийы фыццаг хатт нӕ дӕн. Кӕддӕр ацы студийы уыдтӕн куыд ирон театры ӕрыгон актрисӕ, стӕй ма иу цыдӕр хъуыддаджы фӕдыл ӕрбауадтӕн. Фӕлӕ мӕн фӕнды зӕгъын уый, абон мӕнӕн у уӕлдай ӕхсызгон, ахӕм хъуыддаджы фӕдыл мӕм кӕй бадзырдтай, уый, уымӕн ӕмӕ ӕмбалдзинад мӕмӕ гӕсгӕ у алы адӕймагӕн дӕр, алы хорз адӕймагӕн дӕр тынг ахсджиаг. Ӕмӕ мӕмӕ дӕр у тынг бӕрзонд ӕвӕрд уыцы хъуыддаг. Ӕмбалы хорзӕх дам дӕ уӕд зӕгъгӕ уый арфӕ у, нӕ? Мӕнӕ ардӕм куы ӕрбацӕйцыдтӕн, уӕд ма мӕ зӕрдыл ахӕм зарӕг дӕр ӕрлӕууыди, ома ӕмбалы хорзӕхӕй амондджын куыд уӕм иууылдӕр ахӕм зарӕг. Нӕ фӕстӕдӕр дын ӕй азардзынӕн, цӕттӕ нӕма дӕн. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ тынг тыхсын, уымӕн ӕмӕ иу профессийыл куы дзурай, уӕд ӕнцондӕр у. Ӕвӕццӕгӕн царды уылӕнтыл куы дзурай, уый та уымӕн гӕсгӕ зындӕр, уымӕн ӕмӕ ӕмбал ӕмбӕлтты тыххӕй ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ бирӕ дзурын хорз нӕу. Стӕй ӕвӕццӕгӕн бирӕ ӕмбӕлттӕ дӕр бынтон хорз нӕу, мӕн нӕ лувӕндын афтӕ вӕййы уый. Фӕлӕ мӕн абон ӕрбацыдтӕн ӕмӕ уын тӕккӕ радзурдзынӕн мӕн ацы чызг. Йӕ фыдкой Хорз ӕмбал уыди, нӕ? Мӕ царды куыд куыд ӕрбынӕттон и уый. Мӕнӕ мах ныртӕккӕ Ладе йӕхи тынг бӕстон бацӕттӕ кодта, ӕрцӕттӕ ма кодта хуызисты хъуыддаг уый мидӕг ис. Де мбалы тыххӕй амонӕг ӕмбал уӕлдай. Мӕнӕ сӕ Диана радзурӕд, мах ӕмбалиуӕг кӕнӕм. Дыууӕ чызджы абон ам не сты. Дӕхи ӕвзӕр бацӕттӕ кодтай уӕддӕр. Ольгӕ рынчын у, раст ын куы зӕгъон, уӕд, фӕлӕ иннӕйы нӕ зонын. Иннӕйы дӕр дын бацамондзыстӕм, мах иууылдӕр базонгӕ стӕм. Ӕвӕццӕгӕн мах сбаста се ппӕт дӕр аивад. Мӕн Алинӕимӕ Оляйы сбаста аивӕдты факультет. Зӕринӕйы та базыдтам ирон театры. Зӕринӕ кусы ирон театры. Ӕмӕ уым иууылдӕр иумӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ базонгӕ стӕм. Раст куы зӕгъон, уӕд Алинӕйы ахуырӕй зонын, фӕлӕ иу ахуыр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ кӕрӕдзийӕн иу салам радтам. О, афтӕ, дардӕй. Фӕлӕ нӕ ирон театр тынг сбаста ӕмӕ уал уал, нӕ? Уал, ердӕр ӕрмӕ. Дӕс азы бӕрц ӕвӕццӕгӕн, 10 азы бӕрц. Иу хъуыддаг у, афтӕ дын бинонтӕ куы нӕ уа, уӕд уӕгъдрӕстӕг фылдӕр ис, фӕлӕ сымах уӕддӕр ды дӕр, Ольга дӕр бинонджынтӕ Лада, мӕнӕ раджы фотосесси Диана нӕм ӕрбадзырдта, ацы фотосессийы фӕстӕ, дам, нал и гӕнӕн, цӕмӕй мах ӕмбалиуӕг мауал кӕнӕм. Ӕрмӕстдӕр кӕронмӕ. Зӕгъын, нӕ фӕндӕгтӕ куы рахицӕн уой, ӕрмынӕй аскъӕмты фӕстӕ, уӕд ма сымахӕн уӕ цард цы у? Фӕтӕрсын сӕ кодтай. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц Лада нӕ къамтӕ. Нырыккон хуызистытӕ сарӕзтат. Алина, ам дӕр мӕсты дӕ. Тынг, тынг. Мӕнӕ, мӕнӕ мӕсты кодтон, ома цымыдисаг дзырдтӕн равдыст уыдзӕн мӕм не ууӕндыд. Ууыл мӕсты кодтон. Цӕстылуайы тӕккӕ дарддӕр куыд смӕсты уыдзынӕ, ууыл. Диана, зӕгъ-ма, гъер ӕз дӕ мӕхӕдӕг дӕр афӕрсон. Мӕнӕ афтӕ фӕзӕгъынц, аивады чи кусынц, уыдон, дам, ӕмбалиуӕг зындӕр кӕнынц, ома. Афтӕ цӕмӕндӕр Ома, иу дӕсныйады чи вӕййы, уыдон? О, искуы ӕнкъардтай ды уыцы зындзинад, зӕгъӕм, исты цӕттӕ кӕнӕм исты равдыстмӕ, афтӕ дарддӕр театрмӕ, зӕгъӕм, зындӕр у ӕмбалиуӕг кӕнын, конкуренци кӕй хонынц, афтӕ Конкуренцийы тыххӕй дын нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ ныртӕккӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди Алинӕ театры сӕйраг роль хъазыди иу спектаклы. Ты мӕсты кодтай? Мӕсты мӕ нӕ кодтон, фӕлӕ кӕй тыххӕй мӕсты кодта, уыдон-иу фӕцӕймардтон. Ахӕм, нӕ, мӕнӕ цы роль хъазыди, уыцы рольмӕ гӕсгӕ йӕ сурӕт уыди, ну, ӕвӕццӕгӕн, куыд дын ӕй зӕгъон, фӕстагмӕ-иу куыдта, хъуыды кӕныс дӕхӕдӕг дӕр радзурай Зын уавӕрты бахауд. О, тынг зын уавӕрты бахауди. Мӕ-иу ӕм афтӕ сценӕйы фӕстӕ куы кастӕн, уӕд-иу афтӕ мӕ зӕрдӕ уырныдта иумӕ. Йӕхи йӕхи цард мӕхи нӕ уырныдта, уӕддӕр мӕ уырныдта, хорз ӕмбал ма цӕмӕн фӕхъӕуы, нӕ? Ёй хъуыды кӕнын, науи та мӕнӕн ме мбӕлттӕ кӕдфӕнды дӕр вӕййынц ӕххуыс фылдӕр. Сценӕйы дӕр, телеуынад дӕр ӕмӕ кӕмфӕнды дӕр. Мӕхи гыццыл ӕвзӕр кӕм фенкъарын, уым уыдон ма фыссын. Ӕмӕ зӕгъут мын, рӕсугъд дӕн, хорз дӕн, ӕмӕ мын радзурынц. Хорз, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйы вӕййы цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ, цавӕрдӕр ӕнкъарӕнтӕ, уыдон дӕр раргом кӕнут уӕ кӕрӕдзийӕн. Ӕви ӕрцыппар стут мӕ кӕйдӕр, кӕмӕндӕр, кӕуылдӕр фылдӕр ууӕндыс, зӕгъӕм, ахӕм афтӕ дӕр ис? Бамбӕрстон дын дӕ фарст. Ксмалада, ӕвӕццӕгӕн ма Алинӕ дӕр мемӕ сразы уыдзӕн. Цыдӕр ӕнкъарӕнтӕ мӕм вӕййы, ӕмӕ зӕгъӕм, уыцы ӕнкъарӕнтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ мӕнӕ Алинӕ хуыздӕр бамбардзӕн. Стӕй уӕд та мӕм ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ вӕййы, мӕ мӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма мӕ тӕккӕ Оля дзӕбӕхдӕр бамбардзӕн, стӕй уӕд та Зӕринӕ мӕ хуыздӕр бамбардзӕн. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн ма не хсӕн афтӕ нӕ вӕййы, цӕмӕй чидӕр цыдӕр ма зона. Фӕлӕ мӕнӕ фыццаг ӕнкъарӕн, ома алы хатт дӕр алыхуызон вӕййы. Куы мӕ фӕфӕнды иуӕн радзурын, куы мӕ иннӕмӕн, мӕ гӕсгӕ дӕуӕн дӕр афтӕ вӕййы. Иуӕн сӕ куы радзур, иууылдӕр Уӕд сӕ уже иууылдӕр фӕзонӕм. Афтӕ зонмӕ куы радзурай, иууылдӕр сӕ зондзысты. Кӕстӕрты та сывӕллӕтты ныууадзут кӕрӕдзийӕн? Кӕрӕдзийӕн дӕр ныууадзӕм, вӕййы афтӕ дӕр, о. Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ тынг фӕцин кӕнын, ууыл раздӕр-иу афтӕ хъуыды кодтон. Зӕгъын мын афтӕ уже бинонтӕ нын куы уа, уӕд куыд уыдзӕн, цы уыдзӕн. Фӕлӕ ныртӕккӕ мын тынг ӕхсызгон у, махӕн нӕ кӕстӕртӕ кӕрӕдзийы зонынц, кӕрӕдзи фӕмысынц. Мӕ арӕхдӕр афтӕ вӕййы, мӕ бон сӕ ӕрӕмбырд кӕнын нӕ вӕййы, фӕлӕ мӕ сывӕллон нал фӕуадзы. Кӕм и, мӕнӕ мӕ Тамирис ма акӕ, цӕмӕ кӕм дӕ? Мӕ та сӕ сӕмбырд кӕнӕм, мӕ сӕ иууылдӕр иумӕ сбадын кӕнӕм, мӕ нӕхӕдӕг дӕр дзӕбӕх ӕрхуыссӕм. Ӕрныхӕстӕ кӕнӕм. Зӕрдӕбын ныхӕстӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, Лада, афтӕ ма арӕхдӕр вӕййы мӕн бинонтӕ сты ацы ацы чызджытӕн алкӕмӕн дӕр дзы бинонтӕ ӕмӕ алы аз дӕр афтӕ рауайы ӕмӕ сӕ цардӕмбалтӕн райгуырӕн бонтӕ вӕййы, сӕ сӕры хицаутӕн ӕмӕ мах сымбырд вӕййӕм ӕмӕ куы иумӕ фӕцӕйцӕуӕм исты сюрприз скӕнынмӕ. Может, бафӕлладтам адӕмы лӕгтыл зилынмӕ лӕвӕрттӕ кӕнын афтӕ дарддӕр мын диссаг фӕстӕмӕ кӕд раст Мах дӕр дӕм ӕрбацӕудзыстӕм. Тынг цымыдисаг ныхас кӕныс, фӕлӕ ма мӕ цыфӕнды зоныс, ӕр сымахмӕ хъусын ӕмӕ хорз хӕлӕрттӕ стут. Уӕвгӕ та ахӕм хӕлӕрттӕ мӕнӕ сымах схонӕн ис стъалытӕ, уый тыххӕй мӕ зындгонд адӕм стут, уый тыххӕй ма лӕггад кӕнут, лӕггад кӕнут аивадӕн. Аивадӕн чи лӕггад кӕны, та ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа стъалуй цӕхӕртӕ кала. Ер ахӕм ӕрдхорд ӕмбӕлттӕн, зындгонд ӕмбӕлттӕн ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр сӕ фӕиу кӕны ӕмӕ сӕ цы фӕиу кӕны, уый равзарыныл бацархайдта нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алиса. Ӕмӕ уал ныхасы бар раттӕм, ӕмӕ та дарддӕр уӕд ныхас кӕндзыстӕм сымахимӕ. Табуафси, Алиса. Уе зӕр хорз, Лада ӕмӕ Алинӕ. Дунейы бирӕ ӕнӕлыггон фарстатӕ ӕмӕ иугӕндзон быцӕутӕ ис. Иуӕй-иу адӕм сӕ рӕстдзинады сӕрыл кӕронмӕ тох кӕнынц, иннӕтӕ ӕрвылбоны уавӕртыл уайтагъд сразы вӕййынц. Уыцы иугӕндзон быцӕуты хсӕн ис иу фарст: сылгоймӕгты хсӕн хӕлар ахастытӕ вӕййы ӕви нӕ? Нӕлгоймӕгтӕ уайтагъд зӕгъдзысты нӕй. Фӕлӕ, зӕгъӕм, ацы уӕрӕсейаг зындгонд адӕм сӕ дӕнцӕгӕй ӕвдисынц, сылгоймӕгты хсӕн хӕлардзинад кӕй вӕййы. Анастасия Гребенкина ӕмӕ Анна Семенович. Чызджытӕ базонгӕ сты дыууадӕсгай азтӕ сыл куы цыд, уӕд. Дыууӕйы дӕр архайдтой къахкъӕлӕттыл бырыны секцийы. Кӕд сӕ царды фӕндӕгтӕ фӕйнӕрдӕм фӕцыдысты, уӕддӕр уӕдӕй нырмӕ цӕрынц тынг хӕларӕй. Лариса Гузеева ӕмӕ Юлия Зимина. Юлия Ларисӕйы йӕхицӕн дӕнцӕгӕн хӕссы. Базонгӕ сты театры сценӕйыл. Иумӕ куыстой спектакль «Буря в стакане воды-йы». Юлия фыццаг бакастӕй фӕцыд Ларисӕйы зӕрдӕмӕ. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй уый ӕнцон хъуыддаг нӕу. Ларисӕйы зӕрдӕмӕ фӕцӕуынӕй зӕгъын. Афтӕмӕй райдыдта сӕ хӕлардзинад фӕндаг. Елена Темникова ӕмӕ Полина Гагарина. Артисткӕтӕ базонгӕ сты проект «Фабрика звезд». Ӕрыгон чызджытӕ уӕд райдыдтой кӕнын стыр сценӕмӕ къахдзӕфтӕ. Ныртӕккӕ сӕ арӕх фенӕн вӕййы иумӕ кафе, науӕд кинотеатртӕ. Ӕмӕ ма ахӕм дӕнцӕджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ нӕй. Бузныг дын, Алиса. Лада, иу 20 азы фӕстӕ мах тыххӕй дӕр ахӕм Ӕмӕ ныр цы кӕнут? Ныр мӕнӕ комкоммӕ эфиры куы бадут. Фӕстӕдӕр мӕнӕ бирӕ азты ома лымӕниуӕг кодтой. Ир кӕрӕдзимӕ зӕрдӕбын ныхӕстӕ фӕкӕнут, фӕлӕ аивад уӕ сбаста, заргӕ дӕр акӕнут. Заргӕ. Ахӕмты иуӕй-иу дзурыс. Айразмӕ раст зӕгъгӕ нӕ бацӕттӕ кодтай уыцы ӕрмӕг, Лада, фӕлӕ мах иннӕ ӕмбалӕн скодтам зарӕг, ныффыстам, балалайкӕтӕй цагътам, раст зӕгъгӕ, иу дӕр систам. Рдӕбон дын нӕ загътон, ноджыдӕр ма мӕм смӕсты уыдзынӕ. Балалайкӕ дӕр. Ода зӕрдӕбон эфиры размӕ цӕмӕ цагътай? Афтӕ хорз нӕ хъуыды кӕнын, кӕддӕр дӕс азы размӕ цыдӕртӕ-иу цагътон. Нӕ телевизормӕ кӕсты хъуамӕ бауырна, комкоммӕ эфиры стӕм, уый. Ӕцӕгӕй дӕр раст зӕгъгӕ, ныртӕккӕ цы цӕгъддзынӕн, уый Хуыцау йӕ зонӕг. Кӕд исты сарӕхсин. Диана. Кӕд аккордтӕм гӕсгӕ цавӕрдӕр ныхӕстӕ дӕ зӕрдыл ӕрбалӕууой зарӕгӕй, уӕд табуафси хъусӕм. Ӕмӕ мын ӕвзарын кӕны, Лада. Дыууӕ аккорды дзы хъуыды кӕнын. Кӕцытӕ сты? Зарӕг Мах кӕд фӕзарӕм, уыдон сты. Ӕмӕ цы сты? Цытӕ фӕзарӕм? Гитарӕйы фӕцӕгъдын. Театры иу нӕ иу ус афтӕ мӕстӕй мардта. Иу зарӕг дӕ ма кӕуыл ма зарут. Иу ныхас, иу иннӕ та иннӕмӕй. Дыууӕ ныхасы зоны. Дыууӕ аккорды акаст, что да капельна зарыстут. О, чызгай зоныс, о, чызгай, рӕсугъд чызгай. Исты хуызы. О, иу зарӕг ку куыд не зонӕм. Рӕсугъд чызгай, ой, Рӕсугъд чызгай, ой, ой, чызгай, рӕсугъд чызгай, ой, цардамонд мын рӕсугъд чызгай, ой, ерыс цӕрдӕг, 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 ой, махы чызгай нӕ фӕллайы, ой. Чызгай, рӕсугъд чызгай, ой, чызгай, О, чызгай, Загътас мӕ бацӕттӕ кодтаиккам нӕхи, фӕлӕ афтӕ хуыздӕр у. Эфиры дӕм бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Ницы кӕны иннӕ хатт. Мах райсдзыстӕм гитарӕ. Лада, раст зӕгъгӕ, мӕнӕ не мбӕлтты кой куы кӕнӕм, рахизӕм фӕстӕмӕ та нӕ ӕз тынг уарзын ме мбӕлтты тыххӕй дзурын. Кӕд мын бар дӕттыс, уӕд? Дзургӕ. Куы рахизӕм не мбӕлттӕм, уӕд мах стӕм алыхуызон алчидӕр. Ер зӕгъӕм, ӕргом ныхӕстӕ куы бахъӕуа, ӕмӕ мӕнӕ нӕ айтӕ уйтӕ мӕнӕ куыд у, афтӕ дын ӕй куы зӕгъ, уӕд уый Зӕринӕмӕ бацу. Мӕ дын ӕнӕмӕнг зӕгъдзӕн. Фӕнда дӕ, нӕ дӕ фӕнда, уӕддӕр дӕ нӕ зӕгъдзӕн. Кӕд дӕ афтӕ фӕнда ӕмӕ дӕ раппӕла, уӕддӕр дӕ нӕ раппӕлдзӕн. Куыд ис афтӕ? Ницы хуызы нӕ. Ольгӕ та мӕнӕ ӕдыппӕтӕй ӕппӕлгӕ. Ӕндӕр мӕнӕ дӕ зӕрдӕхудты ма бацӕуа. Йӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуа, уӕддӕр зӕгъдзӕн тынг хорз уыдтӕ, зӕгъгӕ. Мӕнӕ Дианӕ та адӕмы хӕттыты тынг ӕмбары, адӕмы зӕрдӕтӕ тынг ӕмбары. Мӕ дӕ куы фӕнда исты, исты базонын, мӕнӕ куыд у растдӕр. Ӕмӕ гъе мӕм цавӕр цӕстӕй бакасти? Уӕд ын зӕгъдзынӕн, Алина, Мӕнмӕ гӕсгӕ зӕрдӕ ӕппындӕр нӕ цӕуы. Ерыстӕ мӕхицӕй. Мӕхицӕй сразы. Алинӕ та, Алинӕ та Ӕз уарзын мӕнӕ сюрпризтӕ кӕнын. О, се ппӕтӕй ӕвӕццӕгӕн курдиатджындӕр мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕцӕг. Мама афтӕ кусы. Растӕй зӕгъдзынӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ Алинӕ у се ппӕтӕй курдиатджындӕр, цӕгъды алыхуызон инструменттыл, цыдӕриддӕр дӕ фӕнда, зары. Дыууӕ аккорды ацагъта, уымӕ ма кӕсут. Нӕуи фылдӕр фӕцӕгъды. Уӕдӕ царды дын хорз ӕмбал куы чызг ӕмбал ӕмӕ дӕ чи мбара, уӕд уый амонд у. Ӕрмӕст мӕхи кой ракӕнон, нӕ? Ӕмӕ фӕрсӕм, Лада, дӕ хорз Мӕнӕн дӕр ис, мӕнӕн дӕр бирӕ хӕлӕрттӕ ис, раст куы зӕгъон, уӕ фарн бирӕ, фӕлӕ мӕ кӕстӕрмӕ фӕфӕрсы, мама, уыдонӕй та фылдӕр кӕй уарзыс, мӕ сӕ кӕй раппӕлон фылдӕр. Алкӕмӕн дӕр ис йӕхи бынатмӕ царды. Зӕгъӕм, Алана, нӕ Алӕгаты. Уыимӕ мах базонгӕ стӕм нӕ кӕстӕртӕ садикмӕ рӕвдауӕндонмӕ иумӕ цыдысты, фӕстӕ хицау афтӕ дзырдта, рухсаг уӕд Самсадин Елеты хӕсты ветеран. Федтон, дам, сывӕллӕттӕ, мӕнӕ сымах сывӕллӕттӕ куыд райдтой хӕларӕй цӕрын ныййарджытӕм гӕсгӕ, фӕлӕ, дам, цӕмӕй ныййарджытӕ сывӕллӕттӕм гӕсгӕ схӕлар уой, мӕ ныр денджызмӕ дӕр иумӕ фӕцӕуӕм. Уӕдӕ мын ис Оксана, Махъазы Марина Битарт, уыдон та мӕнӕ сфӕлдыстадон куысты мидӕг базонгӕ фылдӕр нӕ сбаста не сфӕлдыстад. Алла Токаты ӕмӕ хуыздӕр ӕмбал зонутӕй. Дзерассӕ. Дзерассӕ Мыскаты, уый та мӕнӕ мӕ зӕрдӕйӕн у стыр адджын адӕймаг уый тыххӕй ӕмӕ куыддӕр телеуынынад нӕ сбаста, уыимӕ та ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, иу хӕдон дӕр нын уӕрӕх у, зӕгъгӕ. Стӕй ма ис ахӕм хӕлӕрттӕ, кӕцыты бирӕ арӕх сӕ нӕ уыныс, фӕлӕ дӕ зӕрдӕйы ӕдзухдӕр бынат ахсынц мӕ сӕ рох нӕ кӕныс. Ӕвӕццӕгӕн ма искӕй мӕ хӕлӕрттӕй айрох кодтон, мӕ мын бахатыр кӕнӕнт. Уымӕй амондджын у адӕймаг бирӕ хӕлӕрттӕ. Ӕцӕгӕйдӕр, Лада, ды дӕр амондджын адӕймаг дӕ. Абон мах саламтӕ дӕттӕм дӕ хӕлӕрттӕн. Мӕ хӕлӕртты федтам, фӕлӕ уыдон абон, хъыгагӕн, мах экран нӕ федтам. Цыма мӕ фӕлӕ смогъзӕн сфӕлдыстадон нӕ дӕн, мӕ сын нӕ зарыдтӕн хатыр. Федтай? Алцыдӕр и разӕй, фӕлӕ Дианӕ ма мӕн та фӕнды зӕгъын, мӕнӕ Ӕрзӕгъӕм, мӕнӕ цы чызджыты равдыстат, нӕ? Уыдонимӕ, ӕвӕццӕгӕн, арӕхдӕр, нӕ? Арӕхдӕр фембӕлӕм, арӕхдӕр, фӕлӕ ма мын ис ахӕм ӕмбӕлттӕ, кӕцыты, зӕгъӕм, ӕз ӕмӕ цалдӕр азы дӕр ӕй нӕ фенын, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ мӕ зӕрдӕйы ис, ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр вӕййы. Ӕгайтдӕр ма чызджытӕ. Чызджытӕ, уӕдӕ ахӕм бӕрзонд ӕнкъарӕнтимӕ, ӕвӕццӕгӕн, мах зӕгъӕм, нӕ кӕрон, нӕ равдыст кӕронмӕ кӕй ӕрхӕццӕ ис. Алина хуымӕтӕджы нӕ загътай нӕ программӕйы райдиан абон нӕ равдыст цымыдисаг кӕй уыдзӕн, уый тыххӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ. Зынаргъ телевизормӕ кӕсгӕ сымахӕн дӕр нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, ӕвӕццӕгӕн. Фыссут уӕ хъуыдытӕ нӕ сӕрмагонд сайты йӕ адрес Иристон Стъӕлф ТВ. Амондджынӕй цӕрут! Ӕмбӕлдзыстӕм нӕ йӕ рӕстӕгыл Ӕнӕниз ут!